Фермӕйы кусджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты се мбӕлтты ӕрыздӕхтмӕ. Бӕлццӕттӕ фӕзындысты фӕссихӕрттыл. Азау рудзынгӕй Тамарӕйы куы ауыдта, уӕд разгъордта кӕртмӕ, йӕ хӕлар астӕуыл фӕхӕцыд ӕмӕ йемӕ мама зила кӕнын райдыдта. Мӕгуыры бонтӕ, фырнӕрдӕй куы хӕлыс, мӕнгӕн нӕ дзырдтой, уым, дам, сӕм борс ӕмӕ дзидзайӕ фӕкӕсдзысты. Дӕ хъуццыты мбис дын ӕздыхтон, знон нӕм кино ӕрластой, хӕстулӕфтгӕнгӕ хӕлӕфӕй дзырдта Азау. Чысыл фӕстӕдӕр бӕлццӕттӕ хӕрӕндоны зӕрдӕбын ныхас кодтой се мбӕлттимӕ. Иууылдӕр бафиппайдтой, Тамарӕ кӕй фӕцардхуыздӕр ис, уый. Йӕ рустӕ фӕтымбылдӕр сты, йӕ цъындгомау сау цӕстытыл зынди хъӕлдзӕгдзинады фӕд. Цыма ӕппындӕр маст никуы бавзӕрста, уыйау йӕ цӕстытӕй худти ӕмӕ дзырдта, цытӕ федта, уыдоны тыххӕй. Уӕддӕр куыд уыди, куыд? Цалӕмдӕр хатт фарста Хъӕлӕмырзӕ. Афӕдз 4000 килограммы дуддзыстӕм ӕви нӕ? цӕхгӕр фарста ӕрӕвӕрдта Барис. Фермӕйы куысты тыххӕй Азӕмӕтимӕ куы рабустӕ ис, стӕй хъомты ӕхсӕв кӕй нӕ хизынц, уый тыххӕй сӕ райкомы секретарь куы бафхӕрдта, уӕдӕй нырмӕ фермӕйӕ хъӕумӕ нал цыд. Барисы ныхасмӕ Азау ныддис кодта: «Да-да-да-дӕй, адӕймаг уыйбӕрц стыр донӕй дӕр куы нӕ рбахӕсдзӕни. Худинаджы бынаты дӕр кӕдмӕ уыдзыстӕм уӕдӕ? Галуантӕ сарӕзтам, ӕхсыр та нӕ дуцӕм. Акӕсут-ма нӕ алыварс адӕммӕ, нӕ бӕлццӕттӕм нӕ хъусут?» Тамарӕ та аныгъуылди, бирӕ бонты йӕ цух чи нӕуал уагъта, уыцы хъуыдыты. Стъараполмӕ йӕ куы рвыстой, уӕд ын Сослан ӕмӕ Азӕмӕт афтӕ загътой: «Фӕцу, ӕркӕс хуыздӕртӕм ӕмӕ куы сыздӕхай, уӕд уыдоны бафӕзм. Мах дӕ уымӕн ӕрвитӕм». Уӕдӕй нырмӕ иумӕ дыууӕ хатты ныссагъӕс кодта уыцы ныхӕстыл. Сӕ зӕрдӕ мыл дардтой, хуыздӕрӕн мӕ арвыстой, сыздӕхтӕн ныр, ӕвӕццӕгӕн, каст мӕнмӕ у. Йӕ цӕстытыл-иу ауади, колхозы сӕрдар ӕмӕ райкомы секретарь йемӕ куыд ныхас кодтой, уый. Хицауадӕй йемӕ ахӕм ныхас никуы ничи кодта. Уымӕ гӕсгӕ йӕм афтӕ касти, цыма ӕрмӕстдӕр уыимӕ афтӕ дзырдтой, ӕрмӕстдӕр уымӕ уыди каст, сӕ фермӕйы дарддӕры уавӕр, сӕ колхозы кад, ныртӕккӕ уый цы зӕгъа, уымӕй аразгӕ у, ӕмӕ сындӕггай сдзырдта. Ацы аз алы хъугӕй дӕр мӕ зӕрды ис райсын ӕртыгай тоннӕтӕ ӕмӕ ӕрдджытӕ. Мах кӕй федтам, уыцы адӕмтыл дӕр дӕсгай къухтӕ нӕй. Иттӕг хорз, фӕцырдта Хъӕлӕмырзӕ. Мӕ уд дӕ фӕхъхъау! Адӕм бафиппайдтой Хъӕлӕмырзӕ Тамарӕйы фӕзындыл ӕхсызгонӕй кӕй сӕмбӕлди, уый. Мацы уӕ аскъуыйӕд, бахъуыр-хъуыр кодта рӕстӕмбис кар сылгоймаг, иудадзыгдӕр судзинагурӕджы каст чи кӕны, уый. Ӕнӕууӕнкхуыз кӕй у, уый тыххӕй йӕ бирӕтӕ нӕ уарзынц. Мӕ худ, фӕллой уды хос у, уайдзӕфгӕнӕгау бакасти, чи сдзырдта, уымӕ фермӕйы ӕхсӕвгӕс даргъ бӕрзонд зӕронд лӕг. Фӕллой уды хос у, кӕмдӕр ма фехъуыста уыцы ныхас Тамарӕ. О, Стъараполы крайы мӕйы дӕргъы фысыммӕ кӕмӕ уыди, уыцы ацӕргӕ сылгоймагӕй. Ирыстонӕй ралидзгӕ, Тамарӕ йӕхи хъӕбулау бауарзта. Иухатт та Тамарӕ фӕскуыст ӕмдзӕрӕны куы бадтис, уӕддӕр къӕвда ӕрбацыди. Йӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди иу ахӕм къӕвда боныл йӕ райгуырӕн хъӕу цы маст сӕмбӕлди, уый ӕмӕ ӕрӕнкъарди. Цы кодтай, мӕ къона, чи дӕ бафхӕрдта? баздӕхти йӕм сылгоймаг. Тамарӕйы бӕргӕ нӕ фӕндыди дзурын, фӕлӕ сылгоймаг йӕхимӕ исты куы бамбара, зӕгъгӕ йын уый тӕссӕй ракодта йӕ хабӕрттӕ. Фысым ус Тамарӕйӕн радзырдта, уырдӕм куыд афтыди, уый. Уӕд ма ӕрыгон чызг уыди. Бауарзта, сӕ хъӕуы постхӕссӕгӕй чи куыста, иу ахӕм лӕппуйы, ӕмӕ ууыл йӕ зӕрдӕ ныффӕдзӕхста. Чындзӕхсӕв сарӕзтой. Рацыд иуцасдӕр, ӕмӕ лӕппу йӕ ног бинойнаджы дыууӕизӕрастӕу куыдзӕмгадӕй расырдта. Кӕйдӕр дзыхӕй. Чидӕр ын афтӕ, дӕ бинойнаг, дам, чызгӕй кӕйдӕримӕ хатти. Ӕхсӕвыгон фӕлыгъдтӕн нӕ хъӕуӕй. Ам мын дард хӕстӕджытӕ уыди, ӕрцардтӕн уыдонмӕ. Фӕсмойнаг нӕ фӕдӕн. Уыныс мӕ мойы, мӕ цоты. Фидисгӕнӕг дӕр дзы нӕ федтон ӕмӕ цӕстмӕ дарӕг дӕр. Уӕддӕр фыццӕгты мӕхи куыннӕ хордтон. Фӕлӕ мӕ маст тынгдӕр фӕллойы руаджы фесӕфти. Нырма цы? Уӕд цавӕр кусӕг уыдтӕн, уый куы зонис. Фӕллой кӕнын, мӕ хур, ӕвдадзы хос у. Иу афтеччы дӕр дын ахӕм хос нӕ ратдзысты. Фӕллой, фӕллой. Ӕз дӕр ардӕм тыччытӕй хъазынмӕ нӕ рацыдтӕн, хъуыды кӕны Тамарӕ, ӕмӕ йӕ ныхас балхынцъ кодта. Мӕ дзырд сӕххӕст кӕндзынӕн, уӕдӕ мӕнӕ Азау дӕр мӕнӕй уӕлдай ницуал зӕгъдзӕни. Цалдӕр боны фӕстӕ районы газеты фыццаг фарсыл кӕрӕй-кӕронмӕ мыхуыргонд уыдис 4000 килограммы ӕхсыр алы хъугӕй дӕр. Ныхас цыди Тамарӕ ӕмӕ йе мбӕлтты тыххӕй. Газеты кусджытӕ ма чызджы ныхасыл сӕхи хардзӕй минырдӕг бафтыдтой. Ӕнӕхъӕн Ирыстоныл ныууасыдысты, мӕнгӕн нӕ фӕзӕгъынц ӕдылы барӕг донысгарӕг. Куы ницы саразон, уӕд дыккаг худинаг фӕдӕн. Уыцы хъуыдытимӕ-иу бафынӕй ӕмӕ-иу уыдонимӕ райхъал и. Хатгай-иу ӕй уырнгӕ дӕр нал кодта, йӕ бон исты бауыдзӕни, уый. Цӕй амонд хауы сидзӕрмӕ та? Афтӕ йӕм касти, цыма ӕппӕт зындзинӕдтӕ дӕр сидзӕр кӕй у, уый фыдӕй ӕвзӕрста. Бирӕ мидхъуырдухӕнты фӕстӕ та-иу йӕхицӕн ныфсытӕ ӕвӕрын райдыдта. Де мбӕлттӕ дыл сӕ зӕрдӕ дарынц, де уӕнгтыл схӕц, дзырд фӕсайыны бӕсты адӕймаг куы нӕ уа, уӕд хуыздӕр. Иу ран нал ӕнцади Хъӕлӕмырзӕ дӕр. Суанг ма ӕхсыр чи цас дыгъта, уый тыххӕй бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр йӕхӕдӕг фыссын райдыдта. Уыдон-иу алы райсом дӕр фӕзындысты, ӕмдзӕрӕны къулыл цы сау ахуырст фӕйнӕг уыди, ууыл. Тамарӕ-иу алӕууыди сӕ уӕлхъус ӕмӕ та-иу йӕ зӕрдӕ бамӕгуыр. Ӕз газеттыл не ууӕндын, уалгай минтӕ ничи рдудздзӕн, Иу изӕр та Азау баздӕхти Тамарӕмӕ. Дзырд раттыны размӕ дзӕбӕх нӕ хъуыды кодтам. Чызджытӕ ныр дыууӕйӕ цардысты. Тауырзӕт фермӕйы йӕ куыст ныууагъта ӕмӕ ацыди. Ме ннӕ сывӕллӕттыл дӕр ма исты бӕллӕх ӕрцӕудзӕни. Сӕ иу мын дзырддаг сси мӕ гъгъӕд фӕуӕд, афтӕ загъта йӕ хицӕуттӕн. Хъӕлӕмырзӕйӕн хъыг нӕ уыди ахӕм уынаффӕ, ӕмӕ йӕ уыцы изӕр ӕд дзаумӕттӕ машинӕйы арвыста сӕхимӕ. Мӕхи цӕстӕй сӕ куы нӕ федтаин, уӕд мӕн дӕр нӕ бауырныдтаид. Афтӕ чи кусы, уыдон махау бирӕ нӕ дзурынц, стӕй дын ӕй куыд зӕгъон. Мах нӕ куыст искӕмӕн бузныггад кӕнӕм, уыдонмӕ афтӕ нӕу, ӕмӕ мах дӕр нӕхи нӕ фегад кӕндзыстӕм нӕ зӕрватыкк, уӕдӕ ма фӕскомцӕдисонтӕ та цӕмӕн хуыйнӕм? Азау-иу кӕд цыфӕнды дызӕрдыг кодта, уӕддӕр-иу ӕнцонӕй сразы йӕ хистӕры уынаффӕтыл. Уым афтӕ касти, цыма Тамарӕ ӕнӕрхъуыды ми нӕ бакӕндзӕни, цы скӕрда, йӕ зӕрдӕмӕ цы райса, уый та ӕнӕсаразгӕ нӕ фӕуыдзӕни. Ныр дӕр та йӕ сӕр разыйы тылд бакодта, стӕй сдзырдта: «Хӕдӕгай, нӕ мызтӕ нын кӕд дӕтдзысты? Цы уый зоныс, иухуызон къабатӕ бахуыйын кӕниккам тӕбын хъуымацӕй, фӕлурс цъӕх мӕйрухс ӕхсӕв арф куыд вӕййы, афтӕ, ноджы гом туфлитӕ, капрон цъындатӕ дӕ ферох сты, охо хӕдӕгай, институтмӕ экзаментӕ дӕттынмӕ куы ацӕуӕм, уӕд нӕ хуыз сисдзыстӕм, театрмӕ бацӕудзыстӕм, циркмӕ. Мӕнӕй цирк дӕр ма дӕ хъӕуы, ӕмӕ васт йӕ цӕссыгтӕ ӕркалдысты. Ныр дӕр ма хатгай Тамарӕмӕ афтӕ фӕкӕсы, зӕгъгӕ, йӕ сӕр цы дам-думтӕ баййӕфта, уыдоны фӕстӕ уымӕн йӕ чызгон цард доны къусы сӕфт фӕкодта. Уӕлдай зындӕр та йын уымӕн уыди, ӕмӕ алы минут Азау уынгӕйӕ йӕ зӕрдӕйӕ нӕ цух кодтой Гӕбуты бинонтӕ, Ладемыр, лӕппу айфыццаг йӕ тракторыл фермӕйы цурмӕ куы рбацыди, уӕдӕй нырмӕ нал фӕзынди. Раст кӕны, йӕхинымӕр-иу рӕстытӕ кодта Ладемыры. Кӕй ма фӕхъӕуы, чи ныццырддаг вӕййы, уыцы чызг. Азау Тамарӕйыл йӕ цӕнгтӕ ӕрбатыхта, йӕ риумӕ йӕ ӕрбалхъывта ӕмӕ йын йӕ уымӕл уадулыл йӕ былтӕ авӕрдта. Ма-ма-иу, ма-ма ку! Эх, Азау, Азау, ды дӕр мӕ нӕ бамбардзынӕ. Азау Тамарӕйы сӕрыл хӕрдмӕ схӕцыди, йӕ цӕстытӕм ын комкоммӕ ныккасти. Ӕз, ӕз дӕ нӕ бамбардзынӕн. Баба дӕр, Ладемыр дӕр, иууылдӕр дӕ мбарӕм, о, хъус-ма, хъус-ма! Ибон баба куыд загъта, уый зоныс? Мах, дам, Тамарӕйы йеддӕмӕ ничи хъӕуы чындзагӕн. Тамарӕ хӕкъуырццӕй ныккуыдта, йӕ буар рызти, цыма тӕфсӕгӕй сади, уыйау. Нӕ мыл ӕууӕндыс? Цӕй-ма мауал ку, зӕгъ-ма мын исты. Тамарӕ сынтӕджы бадгӕйӕ йӕ къӕхтӕ йӕ быны бакодта ӕмӕ уаты пъолмӕ ӕдзынӕг касти, ӕрӕджиау арф ныуулӕфыди ӕмӕ сдзырдта: Амонд домгӕйӕ нӕу, цард сургӕйӕ. Цӕй амонд кӕсы мӕ хуызӕттӕм та? Ӕз цы дӕн? Зарӕггаг чи фӕци, уыцы хъугдуцӕг. Нырма мӕ ныхас дӕр куы фӕмӕнг уа, уӕд ма цы цӕсгом равдисдзынӕн? Фӕлӕ нӕ-нӕ, уый нӕ уыдзӕн. Ӕз сӕххӕст кӕндзынӕн мӕ дзырд, ды дӕр, хъусыс, ды дӕр! Тамарӕ йӕ бынатӕй фестади, рудзынгӕй акасти йӕ къухаууонӕй, фӕстӕмӕ фӕзылди Азаумӕ ӕмӕ йын йӕ къухыл рахӕцыди, цом-ма кӕртмӕ, замманай мӕйрухс ӕхсӕв скодта. Ӕрӕджиау дӕр ма сӕ къуыр-къуыр ныхас цыди дыууӕ чызгӕн, хӕдзары раз бруйы рӕбын цы бандон уыди, ууыл бадтысты, афтӕмӕй. Тамарӕ та иннӕ хӕттытау абон дӕр рабадти саудалынгты. Йӕ сыстынмӕ ӕхсӕвгӕс хӕринаггӕнӕн арт бандзӕрста, чызг пецы сӕр дон бавӕрдта хъуццыты фӕздӕттӕ хсынӕн, Азаумӕ бацыди ӕмӕ йӕ батылдта. «Зӕрватыкк, уӕ зӕрватыкк, сыст уӕлӕмӕ!» Чызг ӕнӕбары байгом кодта йӕ цӕстытӕ. «Цалынмӕ дзывылдар кауы михыл зара, уӕдмӕ ма мӕ бауадз!» Фест, мӕ хур, фест, дон схъарм и, мӕ къонайыл уӕртӕ Бимболат ӕрбацӕуы. Чи? Кӕм? Дӕдӕй! фестади Азаумӕ тагъд-тагъд йӕ дзаумӕттӕ акодта. Уӕдмӕ хурыскӕсӕны арвы кӕрӕттӕ сырххъулон сахуырста, стӕй йӕ был сдардта. Чызджытӕ куыддӕр ӕмдзӕрӕнӕй рахызтысты, афтӕ сыл стыр дон йӕ уазал комӕй ӕрбаулӕфыди, Азауы уӕнгтӕ базмӕлыдысты, ихӕн дын у, ныртӕккӕ та стӕвд уыдзынӕ, сдзырдта Тамарӕ ӕмӕ йӕ алфамбылай йӕ цӕст ахаста. Рӕсугъд уыди ӕрдз сӕумӕрайсом, стыр доны уынӕр хъусты азӕлыди. Фермӕмӕ хӕстӕг къудзитӕй цыди, ӕрӕджы чи райхъал, уыцы цъиуты цъыбар-цъыбур. Зӕрдӕисгӕ сӕууон уддзӕф хъардта буармӕ. Тамарӕ хуыссӕгхъуаг рыст уӕнгтӕн сӕ фӕллад не рцыди ӕмӕ йӕ скъӕтмӕ йӕ къӕхтӕ нӕ хастой. Кӕс-ма, кӕс, Тамарӕ, куыд рӕсугъд у, Азау хуры стыр къоримӕ кӕсгӕйӕ баззади. Цӕйас у! Тамарӕ ницы сдзырдта, арвы кӕрон уыди сырх хъулӕттӕ, цыма йыл туджы зӕйтӕ ныууарыди, уыйау, ӕмӕ чызгӕн цӕмӕндӕр йӕ зӕрдӕ ныккӕрзыдта. Ӕрбаймысыдта, скъӕты йыл цы маст сӕмбӕлд, уый. Йӕ зӕрдӕ йын цыма исчи ӕркъауӕй нылхъывта, уыйау уӕззау рыст скодта. Йе уӕнгты тых ӕрбайсӕфти, ӕмӕ ведра йӕ цонгыл афтӕмӕй иуцасдӕр сагъдауӕй аззади. Уӕдмӕ сӕ цурты ӕнӕмӕтхуызӕй худгӕ аивгъуыдтой дыууӕ хъугдуцӕджы. Тамарӕ акасти сӕ фӕдыл. Тӕхуды, тӕхуды, хур дӕр амонджынтӕм кӕсы, мӕн та ма цӕмӕн хъӕуы? Мӕнӕн мӕ хуры хай ныттылди ӕнӕраны ранмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, хъугдуцӕгӕй базӕронд уыдзынӕн. Чи ма барвӕсдзӕни, дам-думтӕ кӕмӕ райхъуысти, ууыл? Нӕ-нӕ, фыдӕнӕн дӕр сахуыр кӕндзынӕн, институт каст фӕуыдзынӕн, ӕмӕ-иу уӕд машинкӕтӕ се взӕгтӕй мӕ хъомты бынтӕ хафӕнт. Чызг ӕваст цӕмӕндӕр ныххудти, Азауы къухыл фӕхӕцыди, цом, зӕгъгӕ, сдзырдта, ӕмӕ дыууӕйӕ дӕр сӕ ведратимӕ згъорӕгау акодтой. Скъӕт ӕнуд тӕф кодта, фӕлӕ йыл чызджытӕ ахуыр уыдысты. Урс-урсид ног ведратӕ ӕрӕвӕрдтой къулрӕбын. Къуымӕй райстой фӕйнӕ стыр хъӕдын фыййаджы ӕмӕ хъомты бын дысон цы фаджыс ӕрӕмбырд, уый уӕлӕнгай расӕрфтой. Дыгъд куы фӕуой, холлаг куы нывӕрой, уӕд ӕй бӕстондӕр ныммӕрздзысты. Бавнӕлдтой дуцынмӕ. Чызджытӕй алкӕмӕ дӕр ис дыууӕ ведрайы, иу хъарм донимӕ, иннӕ ӕхсырӕн, ноджы сӕрфӕн хӕцъил. Тамарӕ ӕрбадти сау-сауид швицы бын. Хъуджы фӕздон аууӕрста ӕмӕ йӕ ӕрӕхсадта хъарм донӕй. Ӕрхӕцыди ставд фӕччытыл, дысон бонмӕ йӕ уырзты ӕмӕ цӕнгты рыст иу чысыл ссыд, ныр та риссын райдыдтой. Стджытӕ ныууӕззау сты, цыма сӕ магъзы бӕсты зды ис, уыйау. Фӕйнӕрдыгӕй хъуысы ӕхсыры сыххуыт-сыххуытт. Уӕлдай змӕлд, уӕлдай ныхас ничи кӕны. Ӕрмӕст та Азау нал фӕлӕууыди. Уӕу, мӕ цӕнгтӕ ницуал ӕмбарынц, ныр та кӕд фӕуыдзыстӕм? Ӕхсыры сыххуыт-сыххуыттимӕ Тамарӕйы хъустӕ ахсынц йе мбалы хӕстулӕфт. Уымӕн йӕхи уавӕр дӕр хуыздӕр нӕу, уӕззау рыст кӕнынц къухы фӕтасӕнтӕ, цӕнгтӕ, астӕуыстӕг, дудынц ӕнгуылдзтӕ. Дӕ тъизын ныууадз, бирӕ нӕ нал хъӕуы, Тамарӕ дуцы хъуыддагхуызӕй, тарӕрфыгӕй цыма цы куыст кӕны, уымӕй ахсджиагдӕр а дунейыл нӕй. Ӕрмӕст фӕздон куы сафтид вӕййы ӕмӕ хӕрздыгъд ӕрцӕуа, зӕгъгӕ, фӕччыты ивазын куы райдайы, уӕд ратыхсы. Фӕлӕ гӕнӕн нӕй, науӕд та абон дӕр пълан нӕ сӕххӕст кӕндзысты. Хинымӕры нымайы, цас ӕрдуддзӕни, уый. Алы дыууӕ хъуджы дӕр ведра куы дзаг кӕниккой, тӕрсы йӕ нымад куы нӕ фӕрӕстмӕ уа, уымӕй. Абон раздӕр дыгъд фӕци Азау, сындӕггай сраст кодта йӕ астӕу ӕмӕ ох-ох-ох, зӕгъгӕ, ныууынӕргъыдта. Ӕрдӕгдыгъдӕй ма ныууадз зӕрватыкк, зӕрватыкк, зӕрватыкк! Ӕз ахӕм куы уаин, уӕд ам Гангӕйы бын нӕ бадин. Эх, тӕхуды ныр горӕты чи ахуыр кӕны! Райдыдтай та, ныууадз! Афонмӕ бар дӕр баласынц, абон цыфӕндыйӕ дӕр нӕ пъланӕн ӕнӕсӕххӕстгӕнгӕ нӕй. Хорз, хорз, мӕ сӕрыхицау, ӕз ма сыл иу зылд ӕркӕндзынӕн. Ӕмӕ та ӕд ведра хъуджы бын ӕрбадти. Ӕдде ӕрбайхъуысти машинӕйы уасын. Уый суанг кӕсӕгӕй ӕрбахӕццӕ Бардӕимӕ. Фӕстиатгӕнӕн нал ис, фӕхӕлоф ыл кӕндзысты, чи куыд сӕрӕндӕр у, афтӕ дзы фылдӕр ратоны. Хистӕр дуццытӕй чидӕртӕ сӕхи фӕстӕдӕрмӕ ныууромынц. Бардӕйӕн йӕ цъӕх куы фӕвӕййы, уӕд ын уыдон та йӕ бынтӕм бавналынц. Лакъон доны хуызӕн барды ведраты скъӕфынц. Хорз уаид алы хъугӕн дӕр дыууӕ ведрайы дзаг къухы куы бафтид, уӕд. Чызджытӕ згъорынц тагъд-тагъд, бардӕ цӕллахъ кӕны ӕмӕ сын ахоры сӕ уӕлӕдарӕс сӕ къӕхтӕ. Куыствӕллад цӕнгтӕ уӕззау хӕссинагӕй риссынц, фӕлӕ фӕстиатгӕнӕн нӕй. Бардӕ лӕвӕрд фесты ӕмӕ хъуццытӕ аскъӕрын хъӕуы ӕддӕмӕ, се уӕнгтӕ айвазой, бануазой дон. Сӕ бӕттӕнтӕй сӕ суагътой ӕмӕ феддӕдуар сты. Чызджытӕ та сӕ фӕллад къухтӕм ногӕй райстой стыр хъӕдын фыййӕгтӕ, ныр хъомты бын сӕрфынц бӕстондӕр. Уӕззау куыст у алы бон дӕр 12 хъуджы фаджыс мӕрзын. Ноджы чызгыл 19 азы йеддӕмӕ куы нӕма цӕуа, йӕ цӕнгтӕ ӕмӕ йӕ астӕу куы нӕма сфӕлтӕрой, уӕд. Фӕлӕ быхсы Азау, уымӕн ӕмӕ фӕразы Тамарӕ, фӕразынц иннӕтӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ ныхас радтой, уымӕн ӕмӕ афтӕ загътой сӕ хистӕртӕ. Фесты марзт, быдырӕй ног карст кӕрдӕг ласынц бричкӕты ӕмӕ та чызджытӕ уымӕй дӕр скъӕфынц сӕ фосӕн. Фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхтысты хъомтӕ, балӕууыдысты дзаг кӕвдӕстыл, чызджытӕ та сын сӕ хъуыртыл бафтыдтой рӕхыстӕ. Йӕ куыст кӕны бон дӕр, хур дзӕвгар сфардӕг, химӕ базилын афон дӕр у. Ӕмдзӕрӕнмӕ ӕрбаздӕхтысты, сӕ дарӕс сыгъдӕджытӕ кӕнынмӕ бавнӕлдтой. Ивӕн дарӕс кӕмӕн ис, уыдонӕн ӕнцон у. Халӕттӕ-халӕттӕ кӕнынц афӕдз. Зӕрдӕ сын ӕвӕрынц, ӕрмӕст сӕ цӕстӕй ницыма федтой. Йӕхи чи куыд тагъддӕр рӕвдз кодта, афтӕ бадти стыр хӕрӕндоны уӕрӕх стъолы цур, ӕмӕ йын хӕринаггӕнӕг йӕ разы вӕрдта, фылдӕр хатт сын цы минас вӕййы, уый нартхоры кӕрдзын ӕмӕ картофы хъӕрмхуыпп ӕхсыримӕ. Сихорафонмӕ бирӕ нал баззади, иу-дыууӕ сахаты фӕстӕ та ӕрлӕудзысты фосмӕ ӕмбисбоны зылдыл. Уалынмӕ та изӕр ӕрхӕццӕ уыдзӕни, суанг фӕсахсӕвӕрмӕ та не рбаздӕхдзысты сӕ бынатмӕ, стӕй та уый фӕстӕ сӕумӕцъӕхӕй, хуыссӕгхъуагӕй рабаддзысты сӕ хъарм хуыссӕнтӕй. Ӕрмӕст Тамарӕ нӕ тыхсы, чызгмӕ афтӕ кӕсы, цыма ӕппӕт дӕр уымӕ дарынц сӕ цӕст, цыма сӕ колхозӕй райдай ӕмӕ суанг обкомы онг ӕрмӕстдӕр ууыл хъуыды кӕнынц, Куыд базылди Тамарӕ абон йӕ хъуццытӕм, цас ӕрдыгъта. Барис куы фӕзыны, уӕд ын афтӕ Сослан дӕ фарста, куыд дӕм цӕры, ӕхсыр цас ӕрдыгъта. Сослан йӕхӕдӕг куы фӕзыны, уӕд ын уый та афтӕ фӕзӕгъы, обкомы секретармӕ фарста, Тамарӕ, дам, куыд кусы, куыд ахуыр кӕны. Мӕхи нӕ фӕхудинаг кӕндзынӕн, мӕ дзырд фӕсайдтон, зӕгъгӕ дӕр ма мӕ куы айхъуысид. Ӕмӕ кусы ӕнӕуӕлдай ныхасӕй, цӕугӕ дӕр кӕны хъавӕгау, цыма зӕххыл кӕй цӕуы, уымӕй дӕр ӕфсӕрмы кӕны. Ныр дӕр та уӕззау куысты фӕстӕ ӕнӕдзургӕйӕ аходӕн бахордта, йӕ къус ӕмӕ уидыг ныхсадта, стъол расӕрфта ӕмӕ уатмӕ бацыди. Чиныг райста ӕмӕ ахуыр кӕнын райдыдта. Тагъд ӕй сесситӕм цӕуын хъӕуы. Ӕртӕ экзаменмӕ цыппар зачеты. Фӕлтау ма ноджыдӕр 15 стурмӕ зилид. Хъӕлӕмырзы йӕ бинонтимӕ царди, йӕ фыд ын кӕй ныууагъта, уыцы бӕстыхайы. Уый уыди самандурӕй арӕзт чысылгомау хӕдзар, уынджырдыгӕй йӕ къул агуыридурӕй амад. Хъӕлӕмырз ӕмӕ йӕ хӕдзар аивыны зонд никуы рцыди. Сӕрдарӕй куы куыста, уӕд колхоз мӕгуыр уыди, адӕм сӕ цӕттӕ бӕстыхӕйттӕ дӕр уагътой ӕмӕ фӕйнӕрдӕм лыгъдысты. Ныр ӕндӕр рӕстӕг ӕрцыди, хъуамӕ дзыхъхъынног хӕдзар сараза ӕмӕ тулдзбыны цӕргӕйӕ баззайынмӕ мыййаг нӕ хъавы. Районы йын зӕрдӕмӕдзӕугӕ бынат куы дӕттиккой, уӕд ардыгӕй ӕхсӕвыгон дӕр алидзид. Фӕлӕ йын уым хуызӕнӕн фарсдарӕг нал и. Ӕмӕ ӕндӕр ранмӕ куы ива, уӕддӕр йӕ ног хӕдзар дзӕбӕх аргъыл ныууӕй кӕндзӕни. Йӕ рӕсугъд хъуыдытӕ цӕмӕй сӕххӕст кӕна, уый дӕр ӕм разындзӕни. Колхозы арӕзтӕдтӕн ӕрмӕг чысылтӕ нӕ бахъуыди, ӕмӕ уыдонӕй иу хӕдзары фаг фӕфӕстауӕрц кӕнын цас зын уыдис. Дуары ӕвдузы онгӕй цыдӕриддӕр хъуыд, уыдон бафснайдта. Фыццаг аразджытӕ горӕтӕй ӕркӕнынмӕ хъавыд, стӕй куы рнымадта, фидынӕй цас бахъӕудзӕн, уый, уӕд ууыл йӕ къух ауыгъта. Иуахӕмы та сӕм уый фӕдыл Микъаимӕ ныхас рауад. Йе рдхорд къуылых нозтджын уыд ӕмӕ афтӕ зӕгъы: Сӕрдыл дынджыр бӕргӕ ныззӕбул, фӕлӕ мидӕгӕй афтидгомау у. Цом-ма, ӕз дын кусӕг ссарон. Ӕмӕ Темырболаттӕм бамидӕг сты. Ӕнӕхонгӕйӕ бацыдысты кӕртмӕ. Микъа фӕйнӕрдӕм ракӕс-бакӕс кӕнгӕйӕ ныддис кодта. Сӕрӕнтӕ федтон, сӕрӕнтӕ, фӕлӕ дзы ахӕм нӕма уыд, сомы кӕнын, ард хӕрын, Хуыцау ардыстӕн. Йӕ бырутӕм ын нӕ кӕсыс, йӕ бырутӕм. Ахӕм фӕйнӕг мӕнӕн чыринагӕн дӕр нӕ уыдзӕни, иннӕ ахӕм уӕртӕ уыцы агуыридур ӕмӕ кӕрты къуыммӕ ацамыдта. Темырболат сарайы цыдӕртӕ архайдта, сӕ ныхас сын айхъуыста ӕмӕ сӕ размӕ рауад. Фӕйнӕджы тыххӕй уӕлӕуыл нӕ баззайдзынӕ, де рдхӕрдтӕм мӕнӕй фылдӕр, фысым йӕ мидбылты бахудти. Уый дӕр хорз, фӕлӕ мын куыдтӕ цӕрыс, куыдтӕ, рагӕй дӕ нал федтон, Хъӕлӕмырзӕ йын цингӕнгӕйӕ нылхъывта йӕ къух. Хъӕздыг ныл схӕцыди хъӕздыг Темырболат. Бӕгуыдӕр бӕгуы, чидӕртӕ, дам, уӕладзгуытӕ аскъӕрынмӕ хъавынц, горӕтаг пълантӕм гӕсгӕ Темырболат йӕ цӕст ӕрныкъуылдта, адӕм зӕххы хуылфы цы ис, уый дӕр ма базонынц. Дыууӕ-ӕртӕ азы размӕ Темырболатӕн исчи афтӕ куы загътаид, Хъӕлӕмырзӕйы къух-иу райсдзынӕ, зӕгъгӕ, уӕд йемӕ фӕхыл уыдаид. Ныр куы амбӕлынц, уӕд рагон лымӕнтау кӕрӕдзиуыл цинтӕ байдайынц. Темырболат-иу къорд хатты ахъуыды кодта ууыл, фӕлӕ та-иу йӕ къух ауыгъта. Вазыгджын у цард, афтӕ дӕр рауайы. Фысым ӕмбӕрста, дыууӕ рдхорды йӕм дзӕгъӕл хуымӕтӕджы кӕй нӕ фӕзындысты, уый. Хонджытӕ уаиккат ӕмӕ дыууӕ цӕмӕн стут? Зондджын лӕг-иу цӕстӕнгасӕй дӕр бӕргӕ бамбары. Гормон, дӕхи куыстытӕ куы кӕныс, уӕд мӕнӕ ацы мӕгуыр лӕгмӕ дӕ цӕст куыннӕ фӕдарыс. Цӕрӕнбонты йӕ адӕмы хъуыддагӕй нӕ равдӕлд йӕхицӕн иу къуым саразынмӕ. Ныр йӕ зӕрды цыдӕртӕ бӕргӕ ис, фӕлӕ иу фӕкӕсӕг нӕй. Хӕдзаргӕнӕгӕй, дам, калм дӕр йӕ хуынкъмӕ лидзы. Сымах хуызӕн хӕдзаргӕнджытӕй калм нӕ, фӕлӕ бирӕгъ дӕр бамбӕхсдзӕни. Темырболат йӕ цыбыр къухтӕ йӕ гуыбыныл авӕрдта ӕмӕ ныххудти. Дӕ зӕрдӕхудт нӕ райсдзынӕн, куы мӕ зоныс, ныхас йӕхимӕ айста Хъӕлӕмырзӕ. Рӕстӕг кӕм и рӕстӕг, ног фермӕтӕ куы араздзыстӕм, де мбӕлттимӕ иу-дыууӕ внӕлды куы фӕкӕнат, уӕд ӕй ӕндӕр нӕ хъӕуы. Дӕ цот лӕгтӕ, дӕу дӕр хӕдзар кӕнын хъӕуы ӕмӕ ӕз дӕр нӕ бамбӕхсдзынӕн. Темырболат-иу куы Хъӕлӕмырзӕмӕ бакаст, куы Микъамӕ. Цыдӕр тыхӕй урӕдта. Хъӕлӕмырзӕимӕ се хсӕн дӕрзӕг ныхас никуы рауади, ӕрмӕст Темырболатмӕ дӕр диссаг касти иу хабар. Хъӕлӕмырзӕйы тыххӕй адӕмы хсӕн дзӕбӕх ныхас кӕнын никуы бауӕндыди, фӕлӕ ӕппынфӕстаг цы мӕнг зӕгъынц, уый дӕр хӕдзар аразын хъӕуы ӕмӕ кӕд исты фӕпайда кӕнид. Хорз, йӕ нуарджын къухтӕ кӕрӕдзиуыл аууӕрста Темырболат. Иу къорд боны фӕстӕ стыр доны был кӕройнаг уынджы йӕ цъупп саст кӕмӕн уыд, уыцы гӕдыбӕласы цур зилӕнтӕ кодта Хъӕлӕмырзӕ. Йемӕ уыдысты, Алыбеджы ххуысӕй районӕй кӕй ӕрбахуыдта, уыцы техник ӕмӕ Темырболат. Хӕдзары бынат куы сбӕрӕг, уӕд техник йемӕ цы гӕххӕттытӕ ӕрбахаста, уыдонмӕ кӕсгӕйӕ райдыдта. Мӕнӕ ам хъуамӕ уа стыр уат, куывдтӕ ӕмӕ хъӕзтытӕ аразынӕн. Мӕнӕ ам хуыссӕнуат, йӕ фарсмӕ галиуырдыгӕй кусӕнуат, мӕнӕ уый сабитӕн. Ацы дыууӕйӕ иу хӕринаггӕнӕн, иннӕ хинайӕн. Мӕнӕ ацы астӕуккаг къулты бын дӕр хъуамӕ уа ӕддаг фундаменты фӕтӕнӕн. Бахатыр кӕн, фӕлӕ астӕуккаг къултӕн ахӕм фӕтӕн фундамент цӕмӕн хъӕуы? Фӕсарӕнты никуы уыдтӕ, Германы уӕд та техник йӕ цӕст ӕрныкъуылдта Хъӕлӕмырзӕмӕ. Темырболат фембӕрста ныхас, сывӕллонау йӕ къӕбут аныхта. Цыбыр ныхасӕй, дзырдта техник, уӕле дӕр уыдзӕн дыууӕ уаты. Хӕдзары ныхыл уынджырдӕм балкъон, кӕртырдыгӕй йын йӕ цары мбис уӕле байсӕрддзыстӕм цементӕй гом уыдзӕни. Ӕз ӕмӕ-иу дзы ды абаддзыстӕм тымбыл фынджы уӕлхъус, Темырболаты уӕхск ӕрцавта Хъӕлӕмырзӕ. Дӕ салам бирӕ, дӕ салам, мӕн тыххӕй ӕгӕр хӕрзтӕ ма кӕн, ӕз-иу кӕрты дӕр абаддзынӕн, науӕд нозтджын адӕймаг уырдыгӕй куы расхъиуа, уӕд йӕ гуырӕй райгӕ уӕд. Фӕуӕд афтӕ дӕр, дӕуӕн-иу фынг кӕрты авӕрдзыстӕм. Темырболат йӕхинымӕр нымадта, ахӕм хӕдзар цас сыстдзӕни, уый. Цӕуылнӕ пълантӕ кӕнай, дӕ бонӕй у, колхозы мулк дӕ къухы ис. Ацы кӕрты кӕддӕр мӕ лымӕнтӕ цардысты, уыдон дӕр мӕнау дӕуӕй фӕлыгъдысты. Ӕз ӕрыздӕхтӕн, уыдон нал. Эх, куыдзы тугӕй ӕхсадтӕ! Уыцы хъуыдытӕй йӕ зӕрдӕйы цавӕрдӕр ныхмӕлӕуддзинад схӕлбурцъытӕ кодта, фӕлӕ мӕй мигътӕ аууон куы фӕуа, уыйау уайтагъддӕр фӕцыдӕр. Сӕумӕраджы хӕстулӕфт кӕнгӕйӕ Виктор смидӕг Зинӕты фатеры. Йӕ цӕсгом ныффӕлурс ӕмӕ чызджы мад фӕтарсти: «Мӕ къонайыл цы кодтай? Дӕ хуыз куы фӕцыди. Ӕрбад ма мӕн ам фӕлмӕныл. Зинӕ, марадз-ма, валерьянкӕ, мӕ хӕдзарыл цы кӕныс?» Виктор йӕ рӕсугъд былтӕ йӕ дӕндӕгтӕй ӕрӕууылдта. Уымӕй дӕ чызджы бафӕрс. Цъиуджын карк йӕ лӕппынтӕм ын цы гӕды бахъуызы, ууыл йӕхи куыд ныццӕвы, афтӕ фӕлӕбурдта мад йӕ чызгмӕ. Цы та йын кодта йӕ сӕрыл хаст фӕуай? Дзурынмӕ йӕхӕдӕг дӕсныдӕр, йӕ чъылдым сӕм фездӕхта Зинӕ. Оф, арф ныуулӕфыди Виктор. Ныр та къалхозмӕ цӕуы. Рынчын цыма дӕ уый тыххӕй дын зӕгъын гӕххӕтт райсдзынӕн, уый мӕм баздӕхти, и? Ӕз, дам, сайын ахуыр нӕ дӕн. У, ӕнӕсӕттон, ныр адӕммӕ ӕфсарм нал и. Мӕн гӕххӕттытӕ аразӕн ӕфсармдзинад хондзыстут. Банцай, сцагъта йыл мад йӕхи. Мӕ зӕрдӕ йӕм фехсайдта, райдыдта та Виктор. Зӕгъын, кӕцы районмӕ цӕуынц, уый куы базонин. Мӕ министр мадыфсымӕрмӕ фезгъордтон. Уый мын афтӕ, медицинон кусджытӕ, дам, Тулдзбыны районмӕ цӕуынц. Кӕдӕм, кӕдӕм? Мад ноджыдӕр фӕбӕрзонддӕр кодта йӕ хъӕлӕс. Уыцы къуыззыпп кӕм кусы, уырдӕм? Дзӕгъӕлдзых сылгоймагау дам-думтӕ уӕддӕр нӕ кӕны. Районмӕ алидзыныл дӕр уый тыххӕй сразы дӕ? Уый та цы хоныс? Мад фӕсонтау. Ам чи ницӕмӕ арӕхсы, уыдонӕй кӕмӕдӕрты обкоммӕ фӕсидтысты. Хъӕуты, дам, дохтыртӕ нӕ фаг кӕны. Дӕ чызг сӕм курдиатимӕ смидӕг, мӕн, дам, арвитут. О, ноджы нын партимӕ дӕр цӕуы. Уӕдмӕ дӕр уал ӕппындӕр сӕ къахыл мауал слӕууӕнт. Уый сын уый кӕд исчи тухитӕ цӕмӕй кӕна, уымӕн нӕ фӕцахуыр кӕны. Ӕниу ма дзы уый та цавӕр парти у? Уӕвгӕ йын ахӕм фыд фӕци. Ӕз, дам, цӕрӕнбонты мӕ ныфс нӕ бахастон, фӕлӕ, дам, ды уӕддӕр бацу. Паддзахад адӕмы уымӕн нӕ ахуыр кӕны, ӕмӕ бӕлӕсты бын сатӕджы бадой, партимӕ та мӕнӕй хуыздӕртӕ цӕуынц, адӕмы хуыздӕртӕ. Цы дӕ хъӕуы мӕнӕй, цы мыл ныййичъи дӕ? Кӕуынхъӕлӕсӕй бакасти Виктормӕ. Мӕ къонайыл, уый цавӕр дзых суагътай? Мӕ иунӕг ӕфсымӕрыстӕн дӕ хурхыл дын бахӕцдзынӕн, цӕуыл сӕрра дӕ? Мад йӕ лыстӕг къухтӕм ракӕс-бакӕс кӕнгӕйӕ уаты къуымты силлӕг. Мӕ иунӕг ӕфсымӕрыстӕн тухийӕ мӕ амардтай, скъапмӕ фӕкомкоммӕ, йӕ лагъзӕй йын хостӕ фелвӕста ӕмӕ сӕ Викторы раз стъолыл авӕрдта. Нӕ кӕсут ацы ӕнӕсӕттонмӕ? Ӕз ын алыхуызон фӕсарӕйнаг хостӕ хӕссын, ме взаг дзурынӕй слыстӕг, дӕхимӕ зӕгъын зил, дохтыр дӕ дӕуӕй сӕ цы сусӕг кӕнон? Мӕнӕ уый китайаг женщин у. Мӕнӕ уый та цӕсгом сӕрдӕн хос, зындгонд немыцаг профессоры рецептмӕ гӕсгӕ арӕзт. Мӕнӕ уый та Зинӕйы цӕсгом ныссырх, йӕ сыгъдӕг ӕрвхуыз цӕстытӕ ныттар сты, уаты астӕу алӕууыд ӕмӕ йӕ мадмӕ фӕзылд. Ныууадзут мӕ! Хъӕутӕм чи цӕуы, ӕз дӕр уыдонӕй уӕлдай ницы дӕн. Нырӕй фӕстӕмӕ дӕр ма адӕмы хсӕн цӕрдзынӕн. Дӕ хосты та дӕ разы уымӕн ратт. Виктор ма ацамонгӕ загъта Зинӕ, йӕхӕдӕг йӕхи арӕвдзытӕ кодта ӕмӕ хӕдзарӕй аивгъуыдта. Цу, ӕнӕсӕттон, цу, ӕмӕ дын дзы дӕ мард сласӕнт! Йӕ ныхас Даргъ ауадзгӕйӕ, кӕуынхъӕлӕсӕй сдзырдта мад ӕмӕ йӕ халаты дзыппӕй йӕ къухмӕрзӕн систа. Мад ӕмӕ Викторы ныхас цӕуыл ахицӕн, уый Зинӕ нал базыдта, ӕрмӕст ын колхозмӕ цӕуын агъоммӕ мад лӕгъзӕй дзырдта: «Виктор дӕ йӕхи уды бӕрц уарзы, афтӕ зӕгъы, мӕ зӕрдӕ дам ӕм ӕхсайдзӕн, ӕмӕ уый дӕр цӕуы нартхор тонынмӕ. Ӕмӕ та-иу йемӕ гуымиры ныхӕстӕ ма кӕн. Уыцы хабар хъыг уыди чызгӕн, фӕлӕ йӕ мадӕн тӕригъӕдгӕнгӕйӕ ницуал сдзырдта. Дыккаг бон медицинон кусджыты машинӕтӕ ӕрлӕууыдысты Тулдзбыны райкомы раз. Фыццаг машинӕйӕ рахызтысты ӕртӕйӕ, уыдонӕй иу уыдис Виктор. Йӕ уӕлӕ донхуыз кеваркотӕй китель ӕмӕ галифе хӕлаф, къӕхтыл ӕрттиваг цырыхъхъытӕ. Кителы уӕллаг цӕппузыртӕ уыдысты уӕгъд ӕмӕ зындысты урс хӕдон ӕмӕ сау галстук. Йӕхимӕ ӕркӕстытӕ кодта ӕмӕ йе мбӕлттимӕ райкоммӕ бараст. Телефонӕй дзуры, банхъӕлмӕ кӕсут, загъта сын Сосланы секретарь. Чысыл фӕстӕдӕр уазджыты размӕ рацыди Сослан йӕхӕдӕг. Уӕ хорзӕхӕй мидӕмӕ, фӕлӕууын уӕ кодтон. Ахсджиагдӕр хъуыддӕгтӕ уӕм уыдаид, ӕлхыскъ ӕй кодта Виктор. Уӕхицӕй йӕ нӕ зонут, уыциу рӕстӕг дыууӕ рынчынмӕ хъусӕн нӕй. Цавӕр рынчынтӕ уой, уымӕ гӕсгӕ у, бахудти уазджыты хистӕр ӕмӕ дзургӕ-дзурын мидӕмӕ бахызти. Уӕззау рынчын, йӕ тӕвд 100 градусмӕ схӕццӕ, Сослан дӕр бахудти. Обкомы секретарь мыл, куыд фӕзӕгъынц, абырыди. Нартхор, дам, сындӕг ӕфснайут, уавӕр ӕмбарут, фӕкӕсут нӕм. Хӕсджынӕй нӕ баззайдзыстӕм мах дӕр. Уӕ иутӕ ацӕудзысты Ирыстонмӕ, иннӕтӕ Сырх Кавказмӕ. Нӕ кусджытӕй уын арвитдзынӕн уемӕ, ӕз дӕр уӕм зындзынӕн. Виктор диваныл бадт, йӕ иу къах иннӕуыл сӕвӕрдта ӕмӕ аивӕй касти Сосланмӕ. Цыма фӕбӕрзонддӕр, фӕхӕрзхуыздӕр, афтӕ йӕм зынди. Уӕнгрог, сӕрыстырхуыз, ӕвӕццӕгӕн, ацы дӕлӕмӕдзыдӕн йӕ хъуыддӕгтӕ ӕвзӕр нӕ цӕуынц, дзырдта йӕхинымӕр Виктор. Сосланы фӕндыд уынгмӕ машинӕты размӕ рацӕуын, фӕлӕ мыййаг Зинӕ дӕр уым куы уа ӕмӕ йын уазджытӕ йӕ зӕрдӕйы сагъӕстӕ куы бамбарой, уымӕй тарсти. Адӕм се мбӕлттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ машинӕтӕй рахызтысты. Зинӕ йе мбалы цонгыл хӕцыд ӕмӕ уынджы рацу-бацу кодта, ӕнхъӕлмӕ касти Сосланы фӕзындмӕ. Ӕрмӕст ыл нӕ бацин кӕндзӕни, нӕ йӕм бахуддзӕни. Нӕлгоймӕгтӕ иууылдӕр цъаммар сты, зӕгъгӕ йын зӕгъдзӕни, ноджы ма йын йӕ цӕсгомыл ныццӕвдзӕни, ӕрӕджы цы сусӕг писмо райста, уый дӕр. Уӕд та йӕм бауаиккам, кӕд нӕ дзӕбӕхдӕр ранмӕ арвитид, цыма йын йӕ уындмӕ нӕ бӕллыс, афтӕ у дӕ бакаст. Цом-ма, ӕз ӕм бамидӕгон, сдзырдта Зинӕйы мбал. Ссырра, исчи нӕ бамбардзӕни. Цӕуылты хъуыды кӕныс? Ирон митӕ, комкоммӕ бацу мӕ йын зӕгъ, ӕз мӕнӕ дӕн. Банцай-ма! Йас цас нӕу йӕхицӕй уыйбӕрц аразы, ӕнӕхъӕн сахат нӕ фӕлӕууын кодта, туасы рӕхуыстау Зинӕйы зӕрдӕйыл сӕмбӕлди Викторы ныхас. Уый нырма ныртӕккӕ рацыди райкомӕй барӕй хъӕрӕй дзырдта, райдыдта та, загъта Зинӕйы ӕмбал, удхӕссӕг. Бӕлццӕттӕ фӕстӕмӕ хизын райдыдтой машинӕтӕм. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмбары йӕ уавӕр ӕмӕ адӕммӕ дӕр йӕхи уымӕн нӕ равдыста, хъуыды кодта Зинӕ. Хицау ма дзы хуыздӕр цы уа? Ссардта, цы йӕ хуыдтой, бӕстырӕсугъды, ӕлгъаг. Ӕмӕ мӕнӕй бамбӕхсӕд, фӕлӕ дӕ районмӕ уыйбӕрц адӕм ӕрцӕуӕд ӕмӕ бонтӕ, мӕйтӕ, азтӕ ивгъуыйынц, уӕддӕр мӕ цард саразын нӕма базыдтон. Ӕмӕ цы агурын? Мемӕ йӕ цард сбӕттын кӕй фӕнды, уыдонӕй иу дӕр мӕн аккаг нӕу. Мӕхӕдӕг дӕр мӕхи нал ӕмбарын, уӕд ма мӕ иннӕтӕ куыд бамбарой? Цыфӕнды дӕр уӕд ацы фӕззӕгӕй дарддӕр нал, хъуыды кодта Зинӕ Сырх Кавказы быдыртыл фӕлгӕсгӕйӕ ӕмӕ худти йӕхиуыл. Уӕдӕ ӕндӕр цы зӕгъон? 28 азы, ӕвӕццӕгӕн, цы писмо райстон, уым ӕцӕг фыстой, йӕ цӕсгом нал хъӕцы, уӕдӕмӕ нӕлгоймӕгтӕй иуыл дӕр ӕууӕнк нӕй. Тауырзӕт фермӕйӕ куы рацыди, уӕд иу рӕстӕг йӕ хӕдзары куыстытӕ кодта, фӕлӕ афтӕмӕй бирӕ нӕ ныффӕрӕзта. Ӕмӕ нартхор тонын куы райдыдтой, уӕд Тотырадзмӕ балӕууыди, де звеномӕ цӕуын, зӕгъгӕ. Зӕронд лӕг дзы разыйӕ баззади ӕмӕ сылгоймаг дыккаг бон ӕддӕсг быдырмӕ араст и. Быдыры фӕлмӕн горӕтаг нартхортонджытимӕ изӕрыгӕтты фӕскуыст иумӕ бабадынц ӕмӕ сӕ кӕрӕдзийӕн фӕкӕнынц сӕ хабӕрттӕ. Аизӕр дӕр та станы раз нартхоры хӕтӕлтыл сӕхи ӕруагътой ӕмӕ сын ныхас бацайдагъ. Хуымӕй ӕппӕты фӕстӕ фӕзынди Тотрадз. Цы йӕм бӕхсон мӕ уазджыты фӕдыл зылдтӕн. Иу цалдӕр дзенкъорыл фӕхӕст дӕн, чысыл ӕфсир равдыста зӕрондӕг, йӕ зӕнгӕйтты къӕмдзӕджытӕ асыгъдӕг кодта ӕмӕ уазджыты фарсмӕ рбадт. Тухийӕ уӕ амардтам, сымахӕн уӕ куыст ӕндӕр у. Ӕнахуырӕй къухтӕ ныппырх вӕййынц. Тотрадз Зинӕйы рдӕм бакасти. Уымӕн кӕд талынггӕрӕтты йӕ къухты скъуыдтӕ нӕ зындысты, уӕддӕр сӕ аивӕй йӕ фӕстӕ амбӕхста ӕмӕ дзуапп радта: «Мах дӕр сахуыр стӕм, ӕрмӕст иучысыл фӕуазал. Фӕззӕг йӕ кӕнон кӕны. Колхозонтӕ сӕхӕдӕг хъӕуы бадынц, мах та тухийӕ марынц», йӕ ныхас баппӕрста Виктор. Иннӕтӕй хъауджыдӕр уый мидӕгӕй бандон рахаста ӕмӕ бадти ууыл, йӕ къухы уыди цавӕрдӕр бӕзджын чиныг. Раст нӕ дӕ, мӕ хӕлар, куыстхъом адӕм искуы иуӕй фӕстӕмӕ иууылдӕр ам сты, дзуапп ын радта Тотрадз. Машинкӕйӕ фӕстӕмӕ иууылдӕр сдзырдта Тауырзӕт. Дӕ хуыздӕрау фӕуай, уый сӕрфты хицау куы у, Ӕниу Микъа ӕмӕ кӕй хъӕуы сӕ куыст та? Хъӕлӕмырзӕйы мӕллӕг худт бакодта Тауырзӕт. Афӕрс-ма йӕ, цымӕ йӕ нӕ хъӕуынц? Иуӕй-иутӕ самонджын вӕййынц. Машинкӕ лӕгхъугӕйчытӕй къуыртт куы сӕвӕра, уӕддӕр ын нӕ фӕмӕнг уыдзысты. Фаризӕт дӕр ам уыди. Бирӕ ныхасгӕнаг нӕ уыд, ныр дӕр ӕнцад хъуыста ӕмӕ фырӕфсӕрмӕй йӕ уадултӕ сыгъдысты, тӕхуды мӕ искуы куы ныйиуырдӕм уаиккой ӕмӕ йӕ сывӕллӕттимӕ куы баззаид. Мард знагӕй рабыра, нал ӕй ныууадздзынӕ Хъӕлӕмырзӕйы. Фермӕйӕ уӕлӕмӕ куы нӕ цӕуы, сдзырдта Тотрадз Фаризӕтӕн тӕригъӕдгӕнгӕ. Бирӕгъы мӕрдгӕс скодтой, сӕ хӕдзармӕ куы нӕуал цӕуы, уӕдӕй нырмӕ Фаризӕт ӕрцард, адӕймаджы хуызӕн баци. Фаризӕт ныфсӕрмы, сдзырдта, Моймӕ чи цӕуы, уый йӕхицӕй хынджылӕг кӕны. Чи арӕхсы уыдонӕй ӕнӕмойӕ ӕнцондӕр, дӕ файнусты хуызӕттӕн, дзуапп ын радта Тауырзӕт. Ӕндӕр Тотрадз бахатыр кӕнӕд, иу адӕмы мыггаг лӕгмӕ мӕ фазыл дӕр фӕбырин. Ӕнӕлӕг сылгоймаг зӕрӕстон хуымӕй уӕлдай нӕу. Адӕм ныххудтысты. Зинӕ цымыдисӕй хъуыста ныхӕстӕм. Бынтон хӕлд цыдӕр кусы машинкӕ, уӕд ӕм Сослан йӕ цӕсгом уыйбӕрц бахӕра? Кӕд хахуыр писмо уыди? Нӕ зонын, нӕ зонын, иу дзы схъӕлсӕр вӕййы, иннӕ Тыхсгӕ ма кӕнут, цыфӕнды зынӕй дӕр та бафснайдзыстӕм нӕ тыллӕг, сдзырдта Тотырадз. ныхас иннӕрдӕм аздахыны тыххӕй, ӕмӕ уый аскъуыдта Зинӕйы хъуыдыты хал дӕр. Сӕ тонын уӕддӕр ӕнцон у, зын сӕ бакусын, загъта уазӕг чызджытӕй иу. Кусгӕ зӕгъыс? Нӕхиуыл нӕ бацауӕрстам, ӕмӕ дзы кӕй фыдӕбоны хай нӕй. Ацы нартхоры ӕнцой нал уынынц Мӕскуыйӕ райдай ӕмӕ суанг нӕ райкомы секретары онг. Уый та дзы кӕцырдыгӕй у? къахыгау та сдзырдта уазӕг чызг. Бауырнӕд дӕ, бауырнӕд, иу хатт ма йӕ маргӕ дӕр кодтой. Уый Сослан кӕй хонынц, уымӕй зӕгъыс? Нал та фӕлӕууыди тымбылдзӕсгом уазӕг, йӕхӕдӕг Зинӕйырдӕм бакаст ӕмӕ аивӕй йӕ мидбылты бахудти. Цурчы састы хуызӕн, саст нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн цурк. Йӕ ных кӕмӕ сараза, уый цалынмӕ акъӕртт кӕна, уӕдмӕ йӕ нӕ ныууадздзӕни. Омӕ уын уый дзырдтон, йӕ зӕнгтӕ йӕ быны ӕнгомдӕр ӕрбакодта Тотрадз. Цӕвиттон, ауалдзӕджы хуымгӕнӕнты рӕстӕг нӕ уд ӕрдойӕ нарӕгдӕр сси, иуцасдӕр къӕвдатӕ ахаста ӕмӕ нын ферӕджы. Трактортӕ нал фаг кодтой. Бахатыр кӕнут, нӕ хӕдзары иугуырд ис, уый дӕр тракторист у. Бон-изӕрмӕ фӕкуыста. Йе мбал фӕрынчын ӕмӕ та ӕхсӕвы дӕр йӕхӕдӕг сбадт тракторыл. Ӕвӕццӕгӕн, ныффӕлладимӕ ӕмбисӕхсӕвты йӕ машинӕ баурӕдта, хуымастӕу йӕ пинджак йӕ быны райтыдта ӕмӕ бафынӕй. Сослан та уыцы хсӕв дӕр быдыртыл зылди. Бацыд мах гуырды цурмӕ, нӕ райхъал кодта. Ӕмӕ уӕдӕ трактор дзӕгъӕллӕудӕн ӕвгъау у, зӕгъгӕ йыл бабадти ӕмӕ ма дзы кӕнинаг цы уадздзаг баззади, ууыл ӕй аскъӕрдта. Мӕ къонайыл ӕмӕ-иу хицӕуттӕ дӕр ахӕм куыстытӕ фӕкӕнынц, цымыдисӕй та афарста горӕтаг чызг. Ӕфсады мидӕг командир йӕхӕдӕг топпыхсын куы нӕ зона, уӕд цӕй командир у? Иуахӕмы лӕппу фехъали, тракторы хъӕр йӕ хъустыл ауади, фӕгӕпп ласта, дур фелвӕста ӕмӕ бахатыр кӕнут тракторы фӕдыл ӕлгъитгӕ азгъордта. Афтӕ йӕм фӕкасти, цыма кӕстӕр лӕппутӕй чидӕр хынджылӕг кӕны. Сослан тракторы хъӕрӕй ницы фехъуыста, лӕппу дур бахста ӕмӕ тракторы базырыл ауад. Кӕйдӕр къона хӕлдта дӕ фырт, уазӕг чызг та Зинӕйы басхуыста. Замманай хицау у, ӕвӕдза, фӕлӕ махмӕ куыннӕ зыны, ӕви уазӕгуарзон нӕу? Ӕнӕуый дӕр ӕвзӕр нӕ кусӕм, бахатыр кӕн, Тотрадзмӕ баздӕхти Виктор, ахӕм секретартӕ ӕвзӕр романтӕ вӕййынц. Уазӕг чызг куыд ничи фехъуыстаид, афтӕ сындӕггай сдзырдта удхӕссӕг. Куы райгуырд, уӕд ӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕлдыгъы боцкъайы фӕдардтой. Ныууадз-ма, дӕ хорзӕхӕй, басхуыста йӕ Зинӕ дӕр, сфӕлмӕцыдтӕн дзы. Йӕ цъупп саст кӕмӕн у, уыцы гӕдыбӕласы цурмӕ изӕрыгӕтты суанг ӕмбисӕхсӕвтонг дӕр фӕзыны уӕзласӕн машинӕ. Рахизынц дзы иу-дыууӕ адӕймаджы ӕмӕ мӕйрухсмӕ равгӕнынц агуыридур, цемент, чъыр, хъӕдӕрмӕг. Хъӕлӕмырзӕ нырма разы у йӕ кусджытӕй. Ныридӕгӕн уал цӕттӕ сты арф пъадвалы бӕрзонд фундаменты зыланггӕнӕг агуыридурӕй амад къултӕ. Темырболат арт фестади, сулӕфын нал уагъта йе мбӕлтты дӕр, дзырдта сын тагъддӕрӕй фӕуӕм ӕмӕ кӕд нӕ фӕйнӕ капеччы райсиккам, мӕхӕдӕг дӕр хӕдзараразӕг дӕн. Цӕй куыд у? Ног хӕдзары физонджытӕ кӕд кӕндзыстӕм? Иуахӕмы та бафарста Хъӕлӕмырзӕйы кусджыты ӕмӕ зӕрдиагӕй ныххудти, ныр дӕр та нӕ бӕззы уӕ цемент. Темырболаты зӕрдыл ӕрлӕууыди, фермӕйӕн сӕм цы чъыр ӕмӕ цемент уыди, уый, тухийӕ сӕ амардта. Хъӕлӕмырзӕмӕ уайдзӕфгӕнӕгау скасти: Цы мӕм кӕсыс? Мӕнӕн дӕр колхозон куыстытӕ кӕнинаг дӕ? Темырболат йӕхи ныуурӕдта, уддзӕф дӕр не схауд йӕ дзыхӕй, фӕлӕ йын куыст фенад. Ӕрӕджиау дӕр ма Хъӕлӕмырзӕйы ныхӕстӕ йӕ хъусты зыланг кодтой: Мӕнӕн дӕр колхозон куыстытӕ кӕнинаг дӕ. Куыд мӕм бауӕндыд ахӕм ныхас, цы мын ӕнхъӕлы? Ӕз афтӕ нӕ сахуыр дӕн. Мӕнгӕн нӕ фӕзӕгъынц, давӕг, дам, адӕмы иууылдӕр давджытӕ хоны. Йӕхинымӕры алывыдтӕ дзырдта Темырболат, йӕ кӕддӕры мӕстытӕ та сног сты. Давӕг. Ӕниу ацы цӕстфӕлдахӕджы ххуысӕй мӕхӕдӕг къӕрных не сдӕн? Иу райсом та кӕрты зӕронд хӕдзары бынаты дуртӕ къахгӕйӕ аразджытӕй иу ссардта кӕрддзӕмджын ирон кард. Кӕрддзӕмы агъуд бамбыд ӕмӕ азгъӕлди. Кард цъӕх згӕ сси, йӕ сыкъа фистон ныссау. Темырболатмӕ йӕ радта, мӕнӕ дын кард ссардтон, зӕгъгӕ. Уый йӕм фӕкасти, иуцасдӕр йӕ сӕр фӕтылдта, стӕй агуыридурты цӕндыл ӕрбадт. Карды фистоны кӕроныл цы чысыл ӕрхуы конд уыди, уый асӕрфта, сыздыхта йӕ ӕмӕ йӕ бынатӕй фӕхицӕн. Йӕ зӕрдӕ сфӕйлыдта, чысылгомау ирон куырдарӕзт кардмӕ кӕсгӕйӕ ӕдзӕмӕй баззад. Цӕвиттон, раздӕр ацы ран йӕ хорз хӕлӕрттӕ цардысты, дыууӕ фсымӕры уыдысты. Хӕст куы райдыдта, уӕд уайтагъд хистӕрмӕ фӕсидтысты. Темырболат уыимӕ уӕлдай лымӕндӕрӕй цард ӕрбацыд ӕм фӕндараст зӕгъынмӕ ӕмӕ йын балӕвар кодта рӕсугъд фистонджын кард. Бафснай йӕ, йе фсинӕн бафӕдзӕхста лӕг, фӕстӕмӕ куы сыздӕхӕм сӕрӕгасӕй, уӕд дзы хъӕугуывдӕн гал аргӕвддзыстӕм. Иучысыл айхъус ӕмӕ мӕстӕлгъӕд худт бакодта. Мыййаг, цы нӕ рцӕуы, уӕд та дзы-иу мӕ хӕрнӕггаг аргӕвдут. Лӕг хӕстӕй нал сыздӕхт. Йӕ бинойнаг йӕ иунӕг чызгимӕ йӕ цӕгатмӕ ацыд, хӕдзары цӕргӕйӕ баззади кӕстӕр ӕфсымӕр. Цалдӕр азы фӕд-фӕдыл йӕ фӕллойбонтӕн ницы райста ӕмӕ иу сӕрд искуы исты акусон, зӕгъгӕ, Мӕздӕджырдӕм ацыди. Цалдӕр къуыримӕ сыздӕхти, йӕ бинонтӕн сласта хор. Хъӕлӕмырзӕ та йын колхозы куыстӕй алыгъди, зӕгъгӕ, йе рбацыдмӕ йӕ цӕхӕрадоны нартхор ӕмӕ губакгонд картоф бахуым кӕнын кодта. Хӕдзары хицау правленимӕ хъӕстмӕ куы бацыди, уӕд дам ма йыл сӕрдар йӕ къух дӕр ӕруагъта. Хабар адӕм хӕрзӕрӕджиау базыдтой. Лӕг уыцы изӕр машинӕ баххуырста, йӕ бинонты дзы сӕвӕрдта, йӕ хӕдзары дзаума бавгӕдта ӕмӕ горӕты бамидӕг. Хӕдзар дзӕгъӕлӕй баззад, дургай йӕ фӕхастӕуыди. Ныр сӕ бынтыл Хъӕлӕмырзӕйӕн уӕладзгуытӕ амайын йӕ къуызырджын къухтӕм ӕркасти Темырболат. Адонӕй йӕ мӕ хъӕбысы ныккодтон хӕстмӕ куы цыди, уӕд. Фӕлтау мӕхицӕн цӕрдудӕй ингӕн куы самадтаин. Иу сӕумӕрайсом та Темырболат ӕд фӕрӕт сарайӕ куыд рахызти, афтӕ Бимболат фӕурӕдта. Дысон уый дӕр сӕхимӕ уыди, фермӕйӕ ссыд. Кӕдӕм цӕуыс афтӕ раджы? Фыд фӕстӕмӕ разылд, сӕрӕй къӕхтӕм фыртыл йӕ цӕст ӕрхаста. Асхатт ӕм ас дӕр фӕкасти йӕхицӕй бӕрзонддӕр, уӕнгджынтӕ. Чысылгай-чысылгай фӕлӕг кӕныс, Бичъо, йӕ цӕсгом барухс фыдӕн. Хӕдзар аразын, мӕ хур, хӕдзар. Кӕмӕн? Кӕмӕн ис, уымӕн, загъта Темырболат ӕмӕ сӕхи хӕдзарыл йӕ цӕст ахаста. Ардӕм куы рлыгъдысты, уӕдыккон у. Йӕ хъӕдын къултӕ ныккӕлиртӕ сты, йе мбӕрзӕн дуртӕн сӕ фылдӕр сӕстытӕ. Ног хӕдзарыл чысыл хӕрдзтӕ нӕ хъӕуы, ӕнӕаразгӕ та йын цы хос и? Уалынмӕ йӕм ӕрцӕудзысты, горӕты йын цы фырт ӕмӕ чызг ахуыр кӕны, уыдон дӕр. Мах дӕр исты мадзӕлттӕ хъӕуы, фӕлӕ куыд? Хъӕлӕмырзӕ уӕладзгуытӕ цӕмӕй сараза, уый дӕр ӕм ис, махмӕ та. Мах колхозонтӕй давӕггагӕй кӕд исчи исты сараза ӕндӕр давгӕйӕ, уый та куыд? Ӕдзӕсгӕмттӕ давынц, иннӕтӕ та сын хъузӕттӕ сты. Фермӕйы уыцы хӕдзары кой рагӕй цӕуы. Хъӕлӕмырзӕ куыд ӕнхъӕлы, адӕм уымӕй уынагдӕр ӕмӕ ӕмбаргӕдӕр сты. Темырболат кӕрты зӕронд къодахыл йӕхи руагъта. Бимболаты ныхӕстӕй мӕрдджынау фӕци. Ӕз та ма йӕ сывӕллон хуыдтон. Раст зӕгъ, раст, адӕм уынаг сты. Ахӕм галуантӕ хи фӕллойӕ аразӕн нӕй, Ӕз дӕр ын уӕдӕ хъузон ныллӕууыдтӕн, и? Дзӕгъӕл ныхӕстӕ сдзырдта фыд ӕмӕ йӕ фыртмӕ ӕлхынцъӕрфыгӕй бакасти. Фӕлӕ Бимболат нӕ зӕгъгӕ йӕ сӕр батылдта. Цӕвиттон, знон сӕ фермӕйы хӕрӕндоны ныхас рауади. Уӕддӕр Хъӕлӕмырзӕ уыцы галуантӕ цӕмӕй аразы, уый уӕм диссаг нӕ кӕсы, кусджыты йӕхимӕ ӕрыхъусын кодта Тауырзӕт. Тамарӕйы абӕрӕг кӕнынмӕ рбацыди, уый дӕр сымахимӕ куы кусы. Банкӕй, дам, ӕхца райста, стӕй, дам, иу-ссӕдз азы чысылгай фембырд кодта йӕхӕдӕг дӕр. Уӕдӕ махӕй банкмӕ бацӕуыны ныфс дӕр куы никӕмӕ ис, ӕмӕ нӕм капекк дӕр куы нӕ зайы. Банкӕй! Ӕз хорз зонын, цавӕр банк у, уый, йӕ гацца та не хсыртӕн хицау сси. Нӕ мӕ уырны, иу макӕ зӕгъӕг ын куыннӕ ис. Чи йын зӕгъа, ӕргом давгӕйӕ ничи рцахста. Уӕд Темырболатимӕ кард ӕмӕ фыд фестадысты, ныр ын уый дӕр хӕдзарамайӕг. Ай сӕрстаид ӕй, уый та Тауырзӕт загъта. Тамарӕ йӕ мадмӕ цыдӕр сдзырдта, ома ахӕм ныхӕстӕ ма кӕн, зӕгъгӕ, уый йыл фӕтъӕлланг ласта: «Банцай! Уыдон мах фӕллой давынц!» Ныхӕстӕ Бимболаты хъустыл ӕрцыдысты ӕмӕ дысон сӕ хӕдзары ӕрбалӕууыд. Фыд йе рцыдмӕ схуыссыд. Ныр сӕумӕраджы фестад, цалынмӕ фыд нӕ аивгъуыдта, уӕдмӕ. Дӕу йеддӕмӕ уыцы хӕдзар чи самадтаид, ахӕм нал уыди, фырт та баздӕхти йӕ фыдмӕ. Ӕмӕ цы уӕлдай у? Уӕд иу рӕстӕджы туджджынтӕ куы фестадыстут, уыцы ныхӕстӕ хӕдзарӕн пайда не сты. Пайдайы йеддӕмӕ ницуал ис, иууылдӕр ууыл кусынц. Дӕлӕ фермӕйы чи тухи кӕны, мӕйгай йӕ хӕдзармӕ чи не фты, уыдон та Уыдонимӕ мах ницы хъуыддаг ис, алчи йӕхи хӕдзары мӕт кӕны. Ницы зӕгъыс? Хъӕлӕмырзӕ дӕ ардыгӕй куы фӕсырдта, уӕд дӕу тыххӕй йӕхицӕн мӕстытӕ чи скодта, уыдон та? Фырт фыццаг хатт йӕ фыдмӕ касти йе рфгуыты бынӕй. Бимболатимӕ се хсӕн ахӕм ныхас рауайдзӕни, уый ӕнхъӕл никуы уыди Темырболат. Куы цӕрон, уӕд ма ноджыдӕр истытӕ фехъусдзынӕн. Хъус-ма, дзӕгъӕл ныхас ма куы кӕнай, уӕд Хъӕлӕмырзӕ дын ӕнхъӕлдӕн дӕ былтӕ айсӕрста, уӕртӕ дӕ уыцы фӕйнӕджы гӕппӕлтӕй балхӕдта, Брутӕм ацамыдта Бимболат. Афтӕмӕй не схъӕздыг уыдзыстӕм, нӕхи къухтӕй нӕхи стигъӕм. Банцай къулбадӕджы сӕныкк, фыд фестади ӕмӕ йӕ фырты уадул ныкъкъӕрцц ласта, йӕ къухы цы дурамайӕн уыдис, уый иуварс фехста ӕмӕ быруйы рӕбын дурыл цӕхӕртӕ акалдта. Уыцы бонӕй фӕстӕмӕ Темырболат Хъӕлӕмырзӕйы хӕдзары арӕзтадмӕ нал фӕзынди. Мигътӕ пысырайы фӕздӕгау зӕххы ӕмбуар бырыдысты, фӕстаг бонты хуры цӕст ирдӕй никуал разынди. Къӕвдайы лыстӕг ӕртӕхтӕ-иу ӕвӕндонхуызӕй дзӕвгар рӕстӕг фезгъӕлдысты, стӕй-иу ӕрбайсӕфтысты. Искуы иу хатт-иу ӕрбадымдта ӕмӕ-иу уӕд мигъты тъыфылтӕ зӕронд бызгъуырау алӕбырдысты, ракаст-иу хуры цӕст. Уӕддӕр быдыртӕ ӕмӕзмӕлд кодтой машинӕтӕ, уӕрдӕттӕ ӕмӕ адӕмӕй, къахтой картоф, тыдтой нартхор ӕмӕ сӕ ластой ӕхсӕнадон къӕбицмӕ. Колхозтӕ ӕмӕ МТС-ӕй райкоммӕ цы сводкӕтӕ цыди, уыдонмӕ гӕсгӕ уавӕр уыйас зӕрдӕхсайгӕ цыма нӕ уыди, фӕлӕ Сосланӕн обкомы секретарь бауайдзӕф кодта, район паддзахадмӕ хор ӕгӕр сындӕг дӕтты, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый сагъӕсы бафтыди. Ныронг хос цас ӕфснайдтой, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр сын уымӕй фылдӕр куы не нтыса, уӕд ма сӕ кусын цас бахъӕудзӕни, уый ӕрнымайгӕйӕ Сосланы сӕрыхъуынтӕ арц сбадтысты. Йӕ бынатӕй сыстади, кӕмӕндӕр цыдӕр зӕгъинаг уыди, фӕлӕ ницы загъта, ӕрмӕст йӕ лыстӕг ӕнгуылдзтӕй йӕ фӕтӕнгом ныхаууӕрста, цасдӕр ма хъуыдытӕгӕнгӕ алӕууыди, йӕ халат ӕрбакодта ӕмӕ дзы йӕ худ дӕр ферох, афтӕмӕй рацыди йӕ кусӕнуатӕй. Дысонӕй нырмӕ хойраджы хъӕстӕ нӕма фӕци. Йӕ мад ӕм кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый зыдта, фӕлӕ йӕ къух ауыгъта, машинӕйы сбадт ӕмӕ раивгъуыдта. Бӕрӕгбонмӕ уӕлдайджынтӕй ахицӕн кӕнӕм паддзахады хоры хӕс, ахӕм лозунг фыст уыдис уынджы иу фарсӕй иннӕ фарсмӕ баст сырх хъуымацыл ӕмӕ йын къӕвдайы ӕртӕхтӕ ӕхсадтой йӕ урс ахорӕн. Сослан ӕм хӕрдмӕ скасти, цӕмӕндӕр йӕ сӕр батылдта. Цу ӕмӕ бамбарын кӕн, мемӕ телефонӕй чи загъд кодта, уымӕн, нартхор ма бирӕ рӕтты цъӕх кӕй у, стӕй уарынтӕ кӕй хӕссы, уый. Ныр куы байхъуса, уӕддӕр мӕм дзуапдӕттӕн афон бюромӕ фӕдзурдзысты ӕмӕ мын ӕппынкъаддӕр карз ӕфхӕрд ныффысдзысты. Ӕмӕ-иу уӕд дӕхи раст кӕн мӕнӕйуый, зӕгъдзысты, сымах аххосӕй афоныл рапорт нӕ радтам. Рапорт, рапорттӕ, Ныхгӕн, дам, куыстуӕттӕ се ппӕт дӕр, цыфӕндыйӕ дӕр, дам, хъуамӕ бӕрӕгбонмӕ рапорт раттӕм. Хъуыдытӕгӕнгӕ ныххӕццӕ хорцӕттӕгӕнӕн пунктмӕ. Йӕ гуыффӕйыл къоррыппы вӕрд кӕмӕн уыди, ахӕм машинӕ лӕууыди барӕнтыл. Цалдӕр машинӕйы та сӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты. Фыццаг машинӕйы цур Сослан ауыдта иу къорд лӕджы. «Хицау уын нӕй ӕмӕ хынджылӕг скъӕрут!» — хъӕрӕй дзырдта цӕрмын къандзолджын зӕронд лӕг. Сослан сын сӕ къухтӕ райста, базыдта загъдгӕнӕджы, партизаны къалхозӕй уыди. Чи дӕ хъыгдары, ме рдхорд, баздӕхти йӕм Сослан. Дӕ мад дӕ фыды хатырӕй, уӕлӕ-ма фен. Ӕлмӕрины йас цонджы стӕвдӕн нартхор ӕрбаластон, нал нӕ уагъта, ӕртонут, дам ӕй, ныр ӕй кӕд доны бакалӕм, ӕндӕр. Цӕттӕгӕнӕн пункты хицау зылынджын адӕймагау йе уӕхсчытӕ фелхъывта ӕмӕ сдзырдта: «Инструкцимӕ гӕсгӕ йын исӕн нӕй, уымӕл ма у!» Сослан машинӕйы цалхыл алӕууыди ӕмӕ гуыффӕмӕ ныккасти. Ставд ӕфсиртӕй иу фелвӕста, цыма йын йӕ уӕз барста, уыйау ӕй батылдта ӕмӕ йӕ фӕстӕмӕ баппӕрста. «Ӕвӕстиатӕй сӕ райсут!» — сдзырдта райкомы секретарь. «Ӕфхӕрд мыл ауайдзӕни. Мард знагӕй рацӕуа, не гас дӕр ӕфхӕрынӕй тӕрсӕм. Нартхур бамбийдзӕн, уый йӕм нымады дӕр нӕу, фӕлӕ йӕ куыстӕн тӕрсы. Кӕд мӕм обкомӕй чи дзырдта, уымӕ дӕр ахӕм хъуыдытӕ уыди. Дӕу бафхӕрдзысты ӕви нӕ, уый диссаг нӕу, адӕмы фӕллой фесӕфдзӕни. Машинӕтӕ равдӕлон кӕнут, цӕхгӕр дзуапп радта Сослан, йӕ Победӕйы абадти ӕмӕ быдырмӕ афардӕг. Кӕмдӕриддӕр ахӕм нартхор тоной, бауромдзынӕн сӕ, бафхӕрӕнт мӕ-иу, мӕ куыстӕй мӕ-иу сисӕнт. Сырх Кавказы Ногыстаны цур амадӕй лӕууыди нартхоры стыр кӕри. Йӕ фарсмӕ лӕнкау бакъахтой машинӕтӕн бацӕуынӕн къанаугонд. Сарӕзтой йӕм, нартхоры фсиртӕ кӕуылты згъордтаиккой, ахӕм нук фӕйнӕгӕй. Машинӕтӕ-иу къанаугонды бауадысты, дыууӕ лӕппуйы-иу кӕрийы рагъмӕ сгӕпп ластой ӕмӕ-иу кӕм къахӕй, кӕм фыййагӕй нартхор калын райдыдтой. Машинӕ-иу уайтагъд райдзаг ӕмӕ та-иу аивгъуыдта. Ӕхсызгон уыди Сосланӕн, нартхор куыд ӕвгӕдтой, уымӕ кӕсын. Ӕрмӕст Азӕмӕт ӕмӕ Барисимӕ куы анымадтой, тонын ма сӕ цас хъӕуы, уый, уӕд Сослан хорзау нал фӕци. Афтӕмӕй ма ӕппынкъаддӕр ӕртӕ мӕйы тондзыстут, дыууӕ лӕгмӕ комкоммӕ бакасти райкомы секретарь, анымадта колхозы цал куыстхъом адӕймаджы ис, быдырмӕ дзы цал цӕуы ӕмӕ сӕ алчидӕр нартхор цас ӕртоны, уый. Кӕсут-ма, уӕ куыстхъом адӕмӕй 20 сӕ хӕдзӕртты бадынц. Чи кусы, уыдонӕй дӕр 25 путӕй фылдӕр ничи тоны. Уый чысыл у. Сослан сын бауайдзӕф кӕнынмӕ хъавыди, фӕлӕ йӕхи фӕурӕдта. Иу хабар ма ис, пъланӕй уӕлӕмӕ хор цас дӕттут паддзахадмӕ? Барис ӕмӕ Азӕмӕт кӕрӕдзимӕ бакастысты. Нӕ дӕ мбарӕм, уӕзбынгомау ныхасӕй загъта Азӕмӕт. Фӕсномыгӕй дын куы нӕ дзурын. Хор уӕй кӕныны пълан куы сӕххӕст уа, уӕд ма уӕлӕмхасӕн цас дӕттут? Ахӕм ныхас нӕм нӕма уыди, дзуапп радта Барис. Ӕмӕ баныхас кӕнӕм, ныртӕккӕ йӕ хъуамӕ зонон. Иуцасдӕр ничи ницы сдзырдта, Азӕмӕтӕн йӕ бинаг был ӕрзӕбул, йӕ цӕстытӕ уыцы ӕрцъындгӕнӕн ӕввонгӕй лӕууыдысты. Барис рудзынджы цурмӕ баздӕхти ӕмӕ ӕддӕмӕ ӕдзынӕг ныккаст. Цы ныхъхъус стут? Банымайӕм, ӕз абон хъуамӕ фехъусын кӕнон, бухгалтертӕ не стӕм, йӕ цӕсгом фӕтардӕр ис Азӕмӕтӕн, стӕй нын ничи ма бафӕдзӕхста. Уый цы хоныс? Колхозонты фӕллой у. Сосланмӕ афтӕ касти, цыма йӕ мӕстӕй мардтой, районы сымахӕй фылдӕр нартхор никӕмӕ ӕрзади. Уӕ бон у ӕмӕ нын уый тыххӕй исты лӕвӕрттӕ ракӕнат, мӕн хынджылӕг кӕнынмӕ не вдӕлы. Сосланыл цыма калм фӕхӕцыд, афтӕ фесхъиудта. Обкомы секретарь изӕры ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Сӕрмагондӕй уый тыххӕй ӕрбацыдтӕн. Обкомы секретарӕн дӕр бамбарын афон у, колхозы хорӕн хицау мах не стӕм, адӕм кӕд бауынаффӕ кӕной, уӕд табуафси, фарста адӕмӕн бамбарын кӕнын та нӕ быгъдуан. Йӕ фӕллад цӕстытӕй бахудти Азӕмӕт, бӕлвырд йӕ дзуаппӕй йӕхӕдӕг разыйӕ баззади. Паддзахады хъуыддагыл афтӕ нӕ фӕтох кӕнынц, ӕмӕ кӕимӕ тох кӕнӕм, колхозонтимӕ, цыма ныхасгонд уыдысты, уыйау фӕцырди Барис дӕр. Сосланы цӕсгом сырххъулон афӕлдӕхти, йӕ рахиз уӕхск фесхъиу-фесхъиу райдыдта. Бамбӕрста, йӕ ныхас раст кӕй нӕ райдыдта, уый, фӕлӕ йӕм хардзау касти йӕ рӕдыдыл басӕттын, стӕй йын йӕхиимӕ дӕр обкомы секретарь афтӕ ныхас кодта. Ӕрӕджиау сыстади Сослан ӕмӕ фӕрсырдӕм кӕсгӕйӕ загъта: «Фӕуӕд афтӕ дӕр. Ӕрмӕст адӕмӕй хъауджыдӕр сымах нартхор тонджыты фенын ма мӕ фӕндыди, фӕлӕ рӕстӕг нал ис. Хӕрзбон уал. Къуырийы кӕрон нӕм колхозонты ӕмбырд уыдзӕни, иннӕтӕй фӕстӕдӕр кӕд нӕ уаиккам, лӕгъз ныхасӕй йын дзуапп радта сӕрдар. Зинӕйы феныны фадат нӕма фӕци Сосланӕн. Ныр абон. Колхозтыл зилгӕ рацыди ӕмӕ йӕ изӕр барӕй ӕрбахаста Сырх Кавказы быдыртӕм. Тотрадзы звенойы хайы кӕрон йӕ машинӕ ӕрурӕдта ӕмӕ хуымы комкоммӕ араст и. Иудзӕвгар куы ауади, уӕд йӕ хъус ацахста. Уӕддӕр дзы куыд ферох дӕ, иууылдӕр ӕмхуызӕттӕ сты. Нӕма мӕ уырны ахӕм уа. Чидӕр ма цыдӕр сдзырдта ӕмӕ ӕрбайхъуысти сылгоймӕгты хъӕрӕй худт. Сӕ иуы йӕ хъӕлӕсӕй базыдта ӕмӕ банкъардта йӕ зӕрдӕйы дзӕхст-дзӕхст. Чидӕр та сдзырдта: «Дӕ хӕрзӕггурӕггаг мӕн ӕрбацӕуы, ма фӕкӕс!» Ма фӕкӕс, ма! Страустыл дӕр ма тугдзых сырдтӕ куы амбӕлынц, уӕд сӕ сӕртӕ сӕ базырты бын амбӕхсынц, ныххудти Сослан, фыццаг райста тымбылдзӕсгом чызджы къух, стӕй Зинӕмӕ баздӕхти. Чызджытӕ фефсӕрмы сты, Сосланы ӕрбацыд Зинӕ йыл уайтагъддӕр фӕзынди ӕмӕ ӕсхуыстхуызӕй сдзырдта: Сылгоймӕгты сусӕг ныхӕстӕм хъусын кадыл нымад никуы уыди. Сусӕг зарӕг хъӕрӕй нӕ фӕкӕнынц, фӕлӕ кӕд фӕзылынджын дӕн, уӕд ӕриут, уӕ тӕскъуын адавон. Нарт хӕрдтӕ зӕхмӕ калын куы райдыдтат. Чызджыты дзуапмӕ дӕр нал банхъӕлмӕ касти Сослан, хӕцӕнджын тӕскъ рогӕн фелвӕста, тынд хуым астӕу йӕ цӕст кӕуыл ӕрхӕцыд, уыцы кӕрилӕй ныккалдта ӕмӕ уайтагъд фездӕхти. Изӕрмилтӕ фӕзындысты. Нартхортонджытӕ цалынмӕ бынатмӕ цыдысты, уӕдмӕ ӕрталынг. Чызджытӕ уайтагъд сӕхимӕ азылдысты ӕмӕ дзы иу фӕндыримӕ сӕ цӕрӕн бынаты тыргъы ӕрбадти. Фӕндыры тӕнтӕ ныуулӕфыдысты. Гӕлӕбутӕ ӕхсӕвыгон цырагъы рухсмӕ куыд тӕхой, афтӕ фӕндыры цагъдмӕ ӕмбырд кӕнын райдыдтой адӕм. Сослан кӕрты сӕмбӕлди Тауырзӕтыл, салам ын радта, йӕ къух ын райста. Рауади сӕм Тамарӕйы кой. Мад ӕппӕлыди йӕ чызгӕй. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй нал ӕмбарын. Рагӕй дӕр ӕнувыд уыди куыстыл, фӕлӕ ныр бынтондӕр йӕ удыл нал ауӕрды. Ноджы йын горӕты экзаменты рӕстӕг йӕ къам куы рауагътой, уӕд, дам, мӕ-иу ахуыргӕнджытӕ фӕрсгӕ дӕр нал кодтой. Зонын, зонын, йӕ мидбылты бахудти Сослан. Нӕ дын-иу дзырдтон, цом, кафджытӕм бакӕсӕм. Тауырзӕты цонгыл фӕхӕцыди ӕмӕ ӕмдзӕрӕнмӕ бацыдысты. Райкомы хицауӕн иу кафт, радзырдта тымбылдзӕсгом уазӕг чызг. Кӕстӕрты разӕй ницы бакӕндзынӕн, горӕтаг уазджытӕй йӕ фарсмӕ чи лӕууыд, уыцы лӕппумӕ амонгӕ дзуапп радта Сослан. Марадз, Уазӕгӕн лӕгъстӕ нӕ бахъуыди. Уайтагъд уаты астӕумӕ рагӕпп ласта, цъилау ныззылди, стӕй Зинӕйы цур йӕ къахфындзтӕ ӕрсагъта. Йӕ къухтӕ цӕргӕсы базыртау систа ӕмӕ та цъилау ныззылди. Уӕдмӕ Фаризӕт Зинӕйы рог схуыст ракодта, чызг ма фӕстӕмӕ иу хатт фӕкасти, йӕ мидбылты бахудти, ӕваст йӕхи фӕхъуыддагхуыз кодта, йӕ къухтӕ хӕрдмӕ систа. Лӕппу дӕр бацырын. Куы-иу чызгӕн йӕ фӕдыл фӕцӕйсирдта, куы-иу йӕ размӕ фӕци, куы та-иу йӕ алфамбылай ӕрзылди. Хъазт стынг и. Уаты бынат кӕмӕн нӕ фӕци, уыдон тыргътӕй мидӕмӕ кастысты. Уалынмӕ хуымӕй ӕрбацыдысты Азӕмӕт ӕмӕ Барис дӕр, Тотрадз сыл кӕрты сӕмбӕлди. Цыдӕр у, уӕддӕр фесгуыхтыстут, цыма фӕндыры цагъдӕй разы нӕ уыди, уыйау дзырдта Азӕмӕт. Абондӕргъы бафӕллади ӕмӕ йӕ фӕндыди ӕрмӕстдӕр йӕ фӕллад суадзын. Хъазт саразынӕн та цас сгуыхтдзинад хъӕуы, фӕсивӕд Сослан дӕр уым ис, дзырдта зӕронд лӕг. Охо, фӕкодта Барис, уый кафынмӕ дӕсны у, цомут-ма. Азӕмӕт йӕ мидбылты бахудти, йӕ сӕр батылдта ӕмӕ тыргътӕм схызти, дуары ракомкоммӕ ӕрлӕууыд. Уӕдмӕ уаты астӕумӕ рахызтысты горӕтаг тымбылдзӕсгом чызг ӕмӕ Сослан. Чызг куы расирдта, уӕд Сослан цыма чысылӕй нырмӕ хъӕзтытыл зилынӕй уӕлдай ницы куыста, афтӕ йӕ цӕнгтӕ систа ӕмӕ йӕ астӕу нӕ фӕтасгӕйӕ сылгоймаджы фӕдыл цалдӕр хатты ӕрзылди. Алырдыгӕй райхъуысти «Амбылдтой! Кӕстӕртӕ фӕхудинаг сты! Зӕронд бӕх ауӕдз нӕ халы! Зӕронд дӕ бинонтӕ нырма усгур куы у! Цы курӕг у, нӕ зонын, фӕлӕ сӕрӕнгуырд кӕй у, уый бӕрӕг у!» Уыцы ныхӕстӕ агайдтой Азӕмӕты зӕрдӕ, йӕ цӕстытыл та уайын райдыдтой, фӕстаг азты йын ӕнцой чи нал дӕтты, ахӕм нывтӕ. Сырх Кавказы колхозонты иумӕйаг ӕмбырд, Тотрадзы карз ныхӕстӕ, Долӕты зиан, йӕ зӕрдӕ та ныккӕрзыдта, йе уӕнгтӕ сӕхи ӕрбалхъывтой. Цӕуылнӕ кафа Сослан, мӕнау тымыгъты куы нӕ ауади. Йӕ зӕрдӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ницы хӕссы. Ӕз дӕр фыдгӕнӕг бӕргӕ нӕ уыдтӕн, ӕрмӕст цӕрӕнбонты цӕваг галы каст фӕкодтон, мӕ кадӕн тарстӕн, ӕнтъыснӕг хъуыдытӕ зылдысты Азӕмӕты сӕры. Сындӕггай мидӕмӕ бахызти, адӕм фӕйнӕрдӕм алӕууыдысты сӕрдарӕн бынат уӕгъд кӕнгӕйӕ. Уый сын йӕ сӕрӕй акуывта, ома бузныг, ма тыхсут, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕмдзӕгъд кӕнын райдыдта. Сослан кафт куы фӕци, уӕд Азӕмӕтӕн салам радта ӕмӕ йӕ хид сӕрфгӕйӕ йӕ фарсмӕ ӕрбадти. Ныр та Азӕмӕты рад у! Азӕмӕт, Азӕмӕт! райхъуысти фӕйнӕрдыгӕй. Адӕм та ӕрӕмдзӕгъд кодтой. Азӕмӕт цӕмӕндӕр йӕ къухтӕ кӕрӕдзиуыл аууӕрста, хъазтуӕвджытыл йӕ цӕст ахаста, цыма афтӕ зӕгъинаг уыди, уӕд та мӕ уадзут? Цъусдуг джихӕй аззади, стӕй лӕппуйау фестади, уаты астӕумӕ рахызт ӕмӕ йӕ мидбынат ӕрзылди. Уӕдмӕ сылгоймӕгтӕй чидӕр сдзырдта: «Марадз, Тауырзӕт, хер мӕ тӕккӕ кафыныл дӕн, дӕуӕн ӕмбӕлы!» Азӕмӕт фездӕхти Тауырзӕтмӕ, йӕ разы йӕ къахфындз дӕр сагъта ӕмӕ йын цыма афтӕ зӕгъынмӕ хъавыди, табуафси саккаг кӕн, уыйау йӕ къухтӕ фӕйнӕрдӕм акодта. Тауырзӕты зӕрдӕмӕ-иу хатгай баӕрхуым йӕ чызджы мастӕй, ӕмӕ кӕмӕн сбуц кӕнон мӕхи? Мӕ зындзинадыл мын чи бахудти, ӕгайтма дын уый федтон, зӕгъгӕ мын чи загъта, уыдонӕй дӕр кӕд ам исчи ис? Нӕ, Тауырзӕт йӕ судзгӕ фыдты мастӕй дӕр ӕртасын нӕ бакуымдта, Ныппыхсдзӕни та ныр дӕр. Исдуг йӕ хъуыдытӕ дард кӕмдӕр бамидӕг сты. Йӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыд, Азӕмӕтӕн чызгӕй йӕ уадул куыд ныццавта, уый. Рахызти уаты астӕумӕ. Адӕм сӕм ӕркастысты. Колхозы сӕрдарӕн ракафын ӕнхъӕл ничи уыд. Хъазтуӕвджытӕм хӕстӕгдӕр балӕууыд Тотрадз дӕр ӕмӕ худӕндзастӕй ӕмдзӕгъд кӕнын райдыдта. Хонгӕ кафт тагъд фӕци ӕмӕ Азӕмӕт Тауырзӕтӕн салам раттынмӕ хъавыди, фӕлӕ фӕндырдзӕгъдӕг зилгӕ ӕрцагъта ӕмӕ адӕм ноджы тынгдӕр ӕрӕмдзӕгъд кодтой. Азӕмӕт исдуг алӕууыди, стӕй ӕваст йӕ къӕхтӕ ӕрхоста ӕмӕ ӕмдзӕрӕны пъол нызмӕлыди. Нӕ, дам, кафы! Арсимӕ кӕрдо мачи цӕгъдӕд! Азӕмӕты уӕнгтӕ афтӕ рог змӕлыдысты, афтӕ ӕхсызгонӕй архайдта, ӕмӕ никӕй бауырныдтаид, ацы лӕг 20 азы дӕргъы кафыны тыххӕй йӕ къах нӕ равӕрдта, уый. Йӕ мидбылты-иу бахудти, бахудтысты-иу хъазты уӕвджытӕ дӕр. Айзӕр сӕм колхозы сӕрдар касти бынтон ӕндӕр адӕймаджы хуызӕн. Уымӕн йӕхимӕ дӕр афтӕ каст, цыма йӕ алыварс чи уыд, уыдон йӕ зӕрдӕмӕ фӕхӕстӕгдӕр сты, хионты ад ын кӕнынц. Знон Сосланӕн фадат нӕ фӕци Зинӕимӕ ныхас кӕнынӕн. Зӕрдӕ бавӕрдта, райсом та уӕм ӕрбауайдзынӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ та бон фӕскуыст фӕзынди. Сосланы зӕрдӕ уыди чызджыты йӕ машинӕ искӕдӕм аласын. Зинӕ йе мбалӕй фембӕрста ӕмӕ йӕ иннӕтӕ дӕр куыд хъуыстаиккой, афтӕ сдзырдта. Мӕ фыды ӕнӕфӕразгӕйӕ ныууагътон ӕмӕ мӕнӕ Зинӕимӕ хъӕумӕ бадав, телефонӕй сдзурон нӕхимӕ. Виктор хабар куы фембӕрста, уӕд Зинӕмӕ асидти ӕмӕ йын иудзӕвгар цыдӕртӕ фӕдзырдта. Чызг йӕ къух ауыгъта, йе мбалимӕ сӕ уӕлӕдарӕс раивтой ӕмӕ Сосланы машинӕйы абадтысты. Машинӕ цырд згъордта хуымы хсӕнты. Йӕ гом рудзгуытӕй фӕззыгон уазал дымгӕ калди ӕмӕ чызджыты цӕсгӕмттӕ ӕлхысчъытӕ кодта. Ничи ницы дзырдта. Сослан ӕмӕ Зинӕ хъуыдыты аныгъуылдысты, ӕрбайрох сӕ сты, сӕ фарсмӕ чи бадти, уыдон. Нӕ фиппайдтой, арвы риуыл цӕхӕры кӕфойау чи зынди, уыцы стъалыты, нӕдӕр сырхбын рухс чи нывӕзта, уыцы ӕрдын къӕдзмӕйы. Сослан уыд амонджын, йӕ бон сдзурын нӕ уыди, уӕвгӕ та йӕ тынг фӕндыди йӕ зӕрдӕйы цинтӕ скалын. Мӕн уал мӕ хӕстӕджытӕм бахӕццӕ кӕнут, стӕй уӕ бар уӕхи сдзырдта тымбылдзӕсгом чызг. Ӕрра ныхӕстӕ куы нӕ кӕнис, Зинӕ йӕ сӕр дӕлӕмӕ ӕруагъта. Нӕ фӕлӕ уал сымах цӕут, баздӕхти Сослан йӕ шофырмӕ. Мах дӕр уӕ ӕййафдзыстӕм. Зинӕ ӕрбамӕсты, Йӕ егъау цӕстыхаутӕ базмӕлыдысты, бауайдзӕф кӕнын уыди йӕ зӕрды, фӕлӕ та сын Сосланимӕ фембӕлыны фадат куы нӕуал фӕуа, уымӕй тӕрсгӕйӕ йӕхиуыл ныххӕцыди. Зинӕ ӕмӕ Сослан машинӕйы фӕстӕ кӕсгӕ фӕндаджы астӕу цасдӕр алӕууыдысты, стӕй ӕнӕисты дзургӕйӕ уӕрдонвӕндагӕй иуварс ахызтысты ӕмӕ араст сты карст уыгӕрдӕныл. Дыууӕ-ӕртӕ боны нал рауарыди, кӕрдӕг уыди хус, скодта хъарм изӕр. Диссаг у, ӕвӕдза, адӕймаг, хатгай хибарӕй куы аззайы, сагъӕстыл куы фӕвӕййы, уӕд ӕй йӕ хъуыдытӕ кӕдӕм нӕ фӕхӕссынц, кӕм нӕ балӕууы, рӕсугъд ныхӕстӕ, дзӕбӕх хъуыдытӕ фӕзыны сӕры. Фӕлӕ, дам, иу цъиу авд ӕвзаджы зыдта, стӕй йӕ цъиусур куы рсырдта, уӕд дзы се гас дӕр ӕрбайрох сты. Дуне зӕгъинӕгтӕ уыди Сосланмӕ, йӕ зӕрдӕйы ӕлхынцъӕй бирӕ хъуыдытӕ дардта. Абон сом кодта, ныр сӕ зӕгъыны рӕстӕг куы рхӕццӕ, уӕд йе взаг къодах фестади. Мӕнӕ та йӕ цӕстыты раз февзӕрди машинкӕ, ӕрбаймысыд, фӕсӕмбисӕхсӕв машинкӕйы кӕртӕй куыд хъуызгӕ рацыд, уый ӕмӕ йӕ зӕрдӕ срысти, цыма йӕ ӕркъауӕй сӕлхъывдӕуыд, уыйау. Хуыздӕр уавӕры нӕ уыдис Зинӕ дӕр, ӕрхӕндӕг хъуыдытӕ йӕ иу ран нал уагътой, фӕсмондзинады ӕнкъарӕнтӕ-иу ӕм фӕзынд, йӕхимӕ-иу ӕрбамӕсты, Сосланимӕ кӕй рацыди, уый тыххӕй. Дӕ-дӕ-дӕй, нырмӕ мамӕ уый куы базонид, уӕдмӕ нӕ хӕдзармӕ нал бауадзид. Йӕ хъустӕ ахсынц Викторы ивазгӕ сӕрыстыр ныхас, йӕ цӕстытыл уайы зынӕрвӕссон былысчъил цӕстӕнгас, фӕлӕ та уайтагъддӕр йӕ хъуыдытӕ Сосланмӕ ӕрыздӕхынц. Аивӕй йӕм бакӕсы, уый нымдзаст кӕдӕмдӕр, цыма ӕппындӕр йӕ развӕндаг йеддӕмӕ ницуал уыны. Маст та ӕфтауы Зинӕйыл, ӕрӕджы цы писмо райста, уый. Кӕд ӕй исчи барӕй ныффыста, науӕд дзы колхозонтӕ афтӕ ӕппӕлыдаиккой, исты куы кодтаид, уӕд ӕй ӕнӕмӕнг зониккой. Ӕмбисонды рӕсугъд ӕхсӕв у, уӕлӕ-ма ӕскӕс арвмӕ, куыд ирд у, хъусыс стыр доны уынӕрмӕ, цом уал уыцырдӕм. Лӕппу чызджы йӕ хъӕбысы ӕрбакӕнинаг уыди, фӕлӕ йӕ уый асхуыста, ӕнцад у дӕ хорзӕхӕй. Хуымты кӕронӕй стыр доны ӕрдӕм хосгӕрсты хсӕн цыд къахвӕндаг ӕмӕ ууылты араст сты. Мӕйрухсы саууӕтты мынӕг ӕндӕргтӕ сӕ фӕдыл сындӕггай цыдысты. Цыдис фӕззыгон дидинджыты ӕмӕ карст хосы тӕф. Чызджы цӕстӕнгас лӕппуйы сагъӕсы бафтыдта ӕмӕ йӕ ныхас цӕмӕй райдыдтаид, уый нӕ зыдта. Чызг бамбӕрста лӕппуйы уавӕр. Фӕтӕригъӕд ын кодта, ӕрлӕууыди мӕ къахӕгау сдзырдта: Изӕры колхозонтимӕ ныхас кӕнынӕй куы нӕуал ӕфсӕстӕ, уӕд дыл цы рбамбӕлди? Уыдонимӕ ӕнцондӕр у, уыдонимӕ кӕсаг доны куыд уа, афтӕ вӕййын, ӕрӕджиау сдзырдта Сослан. Раздӕр-иу ныфсӕрмы дӕн, афтӕ-иу мӕм каст, цыма цы хъӕуы, уый нӕ дзурын. Хорз у, адӕймаджы адӕм куы мбарой, уӕд. Зинӕ йӕм бакасти мӕ Сослан бафиппайдта, чызджы цӕстытӕ мӕйрухсмӕ куыд сӕрттывтой, уый. Афтӕ мӕм кӕсы, цыма, кӕимӕ кусын, уыдоны дӕр ӕмбарын. Сослан зӕххӕй чысылгомау тымбыл дур систа, ӕркаст йӕм ӕмӕ йӕ фехста. Ӕрмӕст мӕ уый хыгъд ӕндӕр чидӕртӕ нӕма бамбӕрстой. Чызг касти кӕдӕмдӕр, ӕнӕбӕрӕг ранмӕ, ӕмӕ лӕппумӕ афтӕ зынди, цыма йын йӕ ныхӕстӕ нӕ фехъуыста. Уый ӕрфӕндыди лӕппуимӕ зӕрдӕбын ныхас кӕнын ӕмӕ хъуыды кодта, цӕмӕй райдайа, ууыл. Зӕгъинаг ма дын уыдтӕн, уӕ сыхаг хъӕуы мӕ хӕстӕджытӕ ма арӕх вӕййын. Дӕхиуыл ма фервӕз. Райкомы секретары тыххӕй ахӕм зӕрдӕхӕлар ныхас никуыма фехъуыстон, цас дӕ уарзынц, уый куы зонис. Уарзынц, зӕгъыс? Уыдон ӕгӕр стыр ныхӕстӕ сты, ӕмӕ уӕд ды та уарзыс? Сослан чызджы къухтӕм февнӕлдта. Фӕлӕуу-ма, мӕн дӕр ацы хатт зондджын ныхӕстӕ кӕнын фӕнды. Иунӕг адӕймаджы уарзт йе ской аккаг дӕр нӕу. Тотрадз нын дзырдта, ауалдзӕджы ӕхсӕвыгон куыд хуым кодтай, уый тыххӕй. Вӕййы ахӕм хабӕрттӕ дӕр, адӕмӕй ницы рох кӕны. Адӕм, диссаг сты ӕвӕдза, кӕуылты сты, кӕуылты. Сӕ зонд, сӕ тых, зӕхх сын, уӕлӕ Хъазыбеджы хох афӕлдахинаг у, зӕгъгӕ, ӕмӕ дыл куы баууӕндой, уӕд дӕ фыдгул дӕр афтӕ фӕныкӕй фестын кӕндзысты. Тотрадз мын тыхӕй цы дзырдта, уый ницы диссаг у, адӕмӕн ӕмбисонд йӕхи фыдӕбӕттӕ сты. Ӕз дӕр ӕрыхъуыстон йӕ кой. Мӕнӕ ма ацы колхозмӕ ркӕс. Ӕртӕ азы размӕ бынтон раууат уыди, дзырдта Сослан. Иу рӕстӕг сӕ фыййӕуттӕ цы бахордтаиккой, уый дӕр сӕм нал уыди, ӕмӕ Стъараполы краймӕ хъӕдуры хъилтӕ уӕймӕ фӕластой. уӕд сыл чидӕртӕ худтысты, стӕй адӕм базмӕлыдысты, сӕ фӕллойӕн сын аргъ кӕнын райдыдтой ӕмӕ уӕд куыстмӕ сӕ ных сарӕзтой. Ацы аз уӕлдайдӕр афтӕ куы ахӕсса, ӕмӕ ахӕсдзӕни, адӕмы тых кӕуылты у, кӕуылты, Зинӕ банкъардта, Сосланы хъӕлӕс куыд барызти, уый. Ӕрмӕст хӕдзардзинӕй нӕ пайда кӕнӕм уыцы тыхӕй. Раст зӕгъыс, ихӕн дын нӕу, нӕ баргъӕвстӕ. Чызг нӕ зӕгъын дӕр нӕма бафӕрӕзта, афтӕ Сослан йӕ плащ фелвӕста ӕмӕ йыл ӕй ӕрбакодта. Бузныг сдзырдта Зинӕ ӕмӕ йӕ ныхас кодта дарддӕр. Ӕцӕг зӕгъын, мӕнӕ мах горӕтӕгтӕ хонынц интеллигенцийы раззагдӕртӕ, ӕмӕ махмӕ дӕр вӕййы мӕнгард митӕ. Нӕ хицау ус дӕ машинӕйы нӕ бацӕудзӕни, гуырдзиаг сӕны боцкъайы хуызӕн ныцци. Цы худыс? Ӕцӕг зӕгъын, ӕцӕг. Фӕлӕ Аксама уый ардӕм не рцыди, Иуӕй-иу горӕтӕгтӕ та махыл худынц, иу хатт мӕ сымахмӕ йӕ ныхтӕ чи ныссагъта, ӕнхъӕлдӕн ам ис. Цыма йӕ нӕ федтай, дӕ хорзӕхӕй уый кой мын ма кӕн. Уӕд цӕмӕн? Чызг йӕ къух ауыгъта. Хорз, хорз. Цымӕ афтӕ цӕмӕн рауайы? Мӕгуыр хӕдзары схъомыл лӕппу, паддзахадӕй сахуыр кодта, слӕг и, стӕй уӕд йӕхи ныййарджыты хуызӕттӕм йӕ уӕхсчы сӕрты кӕсын райдайы. Афтӕ фӕзӕгъынц, фӕллойгӕнӕг адӕмы хсӕнӕй дам рацыди, ӕз дӕр арӕдийын хатгай мӕ ферох вӕййы адӕмы фӕллой. Йӕ бӕллӕх дӕр уый у ӕмӕ уырдыгӕй рацӕуы, ома дзы иуӕй-иутӕ стыр хицӕуттӕ свӕййынц, адӕмӕй фӕиппӕрд вӕййынц, цымӕ хицӕуттӕй козбау митӕ чи нӕ уарзы, ахӕмтӕ цал разынид. Хӕйрӕг ӕй базонӕд, уӕвгӕ ӕппӕлӕн ныхас ӕхсызгон кӕмӕн нӕ вӕййы, ахӕмтӕ кӕм ис. Мӕнӕ ӕз. Рӕдийыс, рӕсугъдтӕ зӕгъгӕ дын исчи куы фӕзӕгъы, уӕд дыл ӕдыли бафты, уый ӕндӕр хъуыддаг у. Зинӕйӕ рох нӕ уыдысты, йӕ зӕрдӕйы нартау чи сыгъта, уыцы мӕстытӕ, дам-думтӕ, фӕлӕ йӕхи афтӕ дардта, цыма ӕхсӕнадон царды фарстатӕ алыг кӕныны рад абон уымӕ рхауди. О, иу хабар ма мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди. Мӕ шофыры тыххӕй байхъус-ма, сдзырдта Сослан. Ӕз дын шофыр дӕр ӕмӕ дын шофыр дӕр ис? Мӕ шофыр, мӕ кусджытӕ. Рӕдыды комы ӕхсырфӕмбал, о, уый дын дзырдтон. Къулбадӕг ахуыр сси, дыккаг секретаримӕ хъуыддаджы фӕдыл ацӕуыны бӕсты-иу фыццаг секретары усимӕ армукъамӕ хъӕдындзтӕ ласынмӕ ацыдаид. Дыккаг ма куы уыдтӕн, уӕд дын иу ахӕм Азӕмӕт фӕрынчын. Мӕн колхозтӕм цӕуын хъуыд. Шофыр та-иу Азӕмӕты усимӕ базармӕ афардӕг. Иуахӕм йемӕ фӕхыл дӕн. Уый мын афтӕ, цӕуыл загъд кӕныс? Ӕз 16 секретары раивтон. Азӕмӕт колхозмӕ куы ацыд, уӕддӕр уӕлдайхуызон нӕ фӕци. Иу хатт та мыл ахӕм хабар ӕрцыди. Хъуамӕ радиойӕ дзырдтаин, радиокомитеты афӕстиат дӕн, уӕдмӕ уарын райдыдта. Радиойы кусджытӕ мын иу-дыууӕйӕ афтӕ, нӕ хӕдзӕрттӕм, дам, нӕ нӕ бахӕццӕ кӕндзынӕ. Зӕгъын табуафси, бӕгуылӕгау сӕ уынгмӕ ракодтон, кӕсын ӕмӕ машинӕ нӕй, фӕлтау зӕххы скъуыды куы ныххаудаин, уаргӕ ацыди. Смӕсты дӕн уӕдӕ цы? Ӕнӕуи дӕр ӕй йӕ куыстӕй исинаг уыдтӕн ӕмӕ мын ныр ӕфсон фӕци. Уалынмӕ фӕзынди. Нӕ йӕм сдзырдтон, сбадтӕн. Суанг ын йӕ бӕсты кӕй райсдзынӕн, уый дӕр ма мын хъуыдыгонд уыди. Мӕ цӕстӕнгасӕй мӕ ӕвӕццӕгӕн бамбӕрста ӕмӕ мын иу ран афтӕ: Ӕрдӕбон кӕм уыдтӕн, уый зоныс? Ӕфсӕнвӕндаджы вагзалы цур балӕууыдтӕн, дӕ ныхасмӕ дын хъуыстон. Хорз дзырдтай, ӕвӕдза, радиойы цур дуне адӕм ӕрӕмбырд и, иууылдӕр дӕ ӕппӕлыдысты. Цӕй приказ ӕмӕ ма цӕй ӕндӕр ныххудти Сослан, зӕрдиагӕй ныххудти Зинӕ дӕр. Цымӕ афтӕ цӕмӕн у, райдыдта та Зинӕ. Хицауы бынатмӕ бахау, ӕндӕр дӕ уӕгъд нал суадздзысты. Бӕззай, нӕ бӕззай, уӕддӕр дӕ иу ранӕй иннӕ ранмӕ ивдзысты. Мӕнӕ ацы колхозы сӕрдарӕй зӕгъӕм, йӕ кой ма-иу нӕм рауади. Райкомы нӕ сарӕхст ныр та колхозмӕ. Уӕд ацы хъӕуы сӕрдарӕн чи бӕззыд, ахӕм нӕ уыди? Адӕймагмӕ абоны цӕстӕй кӕсын нӕ хъӕуы. Азӕмӕт кӕддӕрты сӕрӕн кусӕг уыди, Тотрадзитӕ ма йӕ ныр дӕр ӕрымысынц, фӕлӕ йӕхиуыл фервӕссыди, рӕстӕг ахӕм уыди, уавӕртӕ, культ. Ноджы разамонӕджы бынатмӕ чи бахауы, уымӕн дӕ загъдау козбау митӕ райдайынц, хӕстӕджытӕ, ӕрдхӕрдтӕ, кӕрдзыны лымӕнтӕ сарӕх вӕййынц, сау халӕттӕ холыйыл куыд ӕмбырд кӕной, афтӕ йӕ алыфарс ӕрӕмбырд вӕййынц. Райкомы секретарь та Райкомы секретарь куыстӕн уӕдӕй нырмӕ мӕ хӕстӕджыты нымӕц иу дӕс хатты фӕфылдӕр. Зын у, зын. Афтӕ зын кӕд вӕййы, уӕд-иу дзы барвӕндонӕй куыд ничи ацӕуы. Азӕмӕт, дам, кӕддӕр тракторист уыди, йӕ сӕрмӕ йӕ нал хӕссы, уыцы куысты йӕм хъуамӕ стыр курдиат уа. Ма дзур афтӕ, махӕн цард Тотрадз ӕмӕ Азӕмӕты хуызӕттӕ сарӕзтой. Ӕвӕдрӕтты фыццаг фӕд уыдон акодтой. Мах цӕттӕтыл ӕрлӕууыдыстӕм. Аразынӕй цӕттӕ арӕзтмӕ фаутӕ хӕссын ӕнцондӕр у, ӕнӕхистӕрӕй нӕ Хуыцау ма ныууадзӕд, фӕзӕгъынц. Нӕ федтай, дысон Азӕмӕт куыд кафыди? Цард цӕуы, адӕм ивынц, Тотрадз фӕдзуры. Раст ныхас у. Зинӕ цӕуылдӕр асагъӕс кодта, стӕй бафарста: О, уӕд йӕ размӕ чи уыди сӕрдар, уый та? Цы, уый та? Адӕм ӕндӕр ницы дзурынц. Цавӕрдӕр чъизи сылгоймагимӕ, дам, йӕхи сбаста ӕмӕ йын къалхозы бынтӕ хӕрын кӕны. Зондзынӕ йӕ, ныр та дам ӕй ӕхсыртӕ исӕг нывӕрдтой. Чызг ӕрлӕууыди ӕмӕ йе мбалмӕ ныккасти комкоммӕ. Сослан йӕ цӕстытӕ иуырдӕм азылдта. Зонын, ис иу ахӕм. Зӕгъ-ма ӕргомӕй, цӕмӕй йӕ зоныс? Ӕрӕджиау сдзырдта: Ныхӕстӕ се ппӕт ӕцӕг нӕ вӕййынц. Чызджы риуы та маст сног и, ӕдзӕсгӕмттӕ, акӕс-ма йӕм. Йӕхиуыл къӕм абадын уадзы? Чызгмӕ фӕзынди йӕ хъуыдытӕ ӕргомӕй зӕгъыны фӕнд, стӕй та ӕрбаймысыд, йе мбал ивазгӕ туаг дзыкка кӕй хоны, уыцы Викторы. Йӕ хъустыл та ауадысты, колхозонтӕ Сосланӕй кӕй дзырдтой, уыцы ныхӕстӕ. Раст зӕрдӕ адӕймаг ахӕм писмо нӕ ныффыстаид, йӕхи уырнын кодта Зинӕ. Иу ницӕййаджы тыххӕй та уымӕн дӕр ӕмӕ мӕхицӕн дӕр цӕмӕн маст кӕнон? Адӕмӕй бирӕ уарзынц, ӕппынфӕстаг нӕлгоймаг уымӕ кӕд исты Адӕм ӕмхуызонӕй кӕй дзурой, уый раст вӕййы, загъта ныллӕг хъӕлӕсӕй чызг. О, адӕм куы зӕгъой, сохъхъыр дӕ, уӕд дӕ цӕст бацъынд кӕн. Чызг доны былмӕ бацыди, дур систа ӕмӕ йӕ фехста, фӕлӕ доны астӕумӕ дӕр нӕ бахауди. Фехста та ноджыдӕр. Ӕхста ӕмӕ ӕхста. Ӕрӕджиау цыма ӕппындӕр ницы рцыди, уыйау сдзырдта. Мӕ фыды ныхӕстӕ мын мӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтай, уый дӕр афтӕ фӕдзуры, адӕмы бирӕ уарзы, Чъизидзинад йӕ сӕрмӕ никуы рхаста, адӕм дӕр ӕй бирӕ уарзынц, рагӕй кусы, цал ӕмӕ цал скъахта мӕлӕты дзӕмбытӕй, канд хостӕй нӕ, дзыхы ныхӕстӕй. Искуы рынчын ис, зӕгъгӕ, йӕ хъустыл ӕрцӕуӕд, ӕндӕр фӕцӕйзгъоры. Капекк никуы никӕмӕй райста, ахӕм митӕ чъизидзинадыл нымайы, бамбӕрстай? цӕмӕндӕр хъӕрӕй загъта чызг. Адӕмы уарзондзинад адӕмы ӕууӕнк домбай сты. Ӕууӕнк, уарзондзинад, ӕмӕ афтӕ нӕ вӕййы, цымӕ адӕймагыл ӕууӕнк нӕй, нӕ уарзы, йӕхи та афтӕ ӕвдисы, чызджы хъӕлӕс ризӕгау бакодта. Мӕн тыххӕй дзурыс? Гуырысхо мыл кӕныс? Нӕ мӕ уарзыс? Зӕгъ-ма, уарзыс мӕ? Зӕгъ-ма, тагъд-тагъд дзырдта Сослан, чызджы цӕнгтыл фӕхӕцыди, афтӕмӕй. Кӕд цӕфӕй нӕ мӕлыс, уӕд та дын рӕхуыст. Цӕмӕн? Нӕ, цӕмӕн? Ӕмӕ уӕдӕ ам цы кусын? Афтӕ хӕлд мын ӕнхъӕл дӕ? Чызджы цӕстытӕ аумӕл сты. Нӕ, нӕ, хатыр курын. Ныр та лӕппу ӕрлӕууыди чызджы раз ӕмӕ йын йе стыр ӕрвхуыз цӕстытӕм комкоммӕ ныккасти ӕмӕ ӕваст бафиппайдта, ссыгъди сӕ хӕлардзинады ӕмӕ уарзондзинады арт. Мӕйрухсмӕ фӕзындысты цады донау ӕнӕбын, йӕ зӕрдӕ йӕ риуы дзӕхст-дзӕхст кӕнын райдыдта. Уарзыс мӕ? Бирӕ? Ӕнусмӕ дӕр? Уӕдӕ мӕн уыдзынӕ, ӕз та дӕу. Чызгыл йӕ цӕнгтӕ ӕрбатыхта ӕмӕ йын ныппа кодта, стӕй йӕ йӕ хъӕбысмӕ рогӕн фелвӕста ӕмӕ йӕ мидбынаты зилын райдыдта. Чызгыл ӕрӕджиау худын бахӕцыди. «Суадз мӕ, хауын, суадз мӕ! Хицауӕн ахӕм митӕ нӕ фидауы! Фидауы, фидауы! Иууылдӕр зӕххон стӕм, зӕххон! Зӕгъ-ма, мӕсты ма кӕныс? Мӕн дӕ бынтондӕр дӕ мадӕй дӕр нал тӕрсыс? Районмӕ ӕрцӕудзынӕ кусынмӕ, зӕгъинаг уыди, Виктормӕ дӕр нал ӕнхъӕлмӕ кӕсыс, зӕгъгӕ, фӕлӕ ӕгӕр ӕнӕкӕрон уыди йӕ циндзинад ӕмӕ уый кой нал скодта. Уӕдмӕ хур дӕр хурныгуылӕнырдыгӕй фӕаууон ис. Стыр дон йӕ домбай хъӕлӕсӕй зарыди, хурскӕсӕнырдыгӕй та арв сырххъулон адардта. Хъӕлӕмырзӕ хъӕуӕй йемӕ ӕрбаласта цъиусуры. Скъӕттыл ӕрзылдысты, стӕй йӕ йӕ кабинетмӕ бахуыдта, уырдӕм сын хӕринаг ӕрбахастой ӕмӕ иудзӕвгар дуарӕхгӕдӕй фӕбадтысты. Дӕ хъул та сах абадти, дзырдта цъиусур, туаг худт кӕнгӕйӕ. Колхозы бухгалтер фестӕфтдӕртӕ ис, йӕ ныхас фӕуӕзбындӕр, йе змӕлдтытӕ фӕсындӕгдӕр сты. Йӕ нард сӕр бынтондӕр ныллӕгуын ӕмӕ уыди урс-урсид насы хуызӕн. Чи змӕла, уымӕн йӕ хъул сах фӕбады, сӕрыстырӕй дзуапп лӕвӕрдта фермӕйы хицау. Змӕлынмӕ дӕсны дӕ, фӕлӕ кусынмӕ уӕд дӕ уӕцъӕф фӕкъаддӕр уыдзӕни. Микъайы загъдау, хӕрӕгӕй фылдӕр ничи кусы. Зонын хъӕуы, ды дӕр цыма уӕцъӕфхъуаг нӕ дӕ? Цъиусур Хъӕлӕмырзӕмӕ фыццагау лӕгъзӕвзагӕй нал дзырдта. Фермӕйы хицау ма бӕргӕ бабӕллы, бухгалтер ӕм гуыбырастӕуӕй куы цыди, уыцы рӕстӕгмӕ. Ӕхцайӕ дӕм ӕнӕнымадӕй куы нӕ фӕкастаиккам, уӕд дӕ лӕппутӕ федтаиккой, Ныууадз дӕ хорзӕхӕй, ӕз дӕр ма кӕд истӕмӕн бабӕззин. Мӕнӕ ма ацы цифрӕтӕм бафтау, ӕхсырӕй цыма колхоз дзӕвгар фылдӕр схардз кодта, ӕз афтӕ банымадтон. Цъиусур тетрады сыф райста ӕмӕ йӕм дзӕвгар фӕкасти. Адон нын иу бон хурмӕ куы рахастӕуа, уымӕй нӕ тӕрсыс? Хъӕлӕмырзӕйӕн алцыдӕр хъуыдыгонд уыди. Уый афтӕ нымадта, зӕгъгӕ, колхозмӕ ревизи кӕнынмӕ дардӕй ничи рцӕудзӕн. Ревизи куы кӕной, уӕддӕр районӕй. Уӕдмӕ та фермӕ фыццаг бынат ӕрцахсдзӕни, газетты ӕндӕр кой нал уыдзӕн, премитӕ сарӕх уыдзысты, ӕмӕ дзы исты куы ссарой, уӕддӕр ма йӕ кой чи кӕны, йӕ хъуыдытӕ радзырдта цъиусурӕн, стӕй йын афтӕ зӕгъы: Дзӕгъӕл ныхӕстӕ ныууадз, Азӕмӕт дӕр хъуыдыйаг у, йӕхи равдисынмӕ хъавы. Фыццаг секретарь уыди, ныр иу колхозимӕ дӕр нал арӕхсы, фӕкӕсын ӕм хъӕуы, йӕ ном айхъуыса, чи зоны, фӕстӕмӕ та районы фыццаг суа, уӕд та ды дӕр мӕнӕ ардӕм бӕргӕ ӕрбахауис, ӕмӕ Хъӕлӕмырзӕ йӕ фӕтӕн къухы арммӕ ацамыдта, иуцасдӕр айхъус, стӕй та сдзырдта: Дӕ лӕгуын сӕры та мӕхимӕ хъӕуы. Цъиусур, ӕвӕццӕгӕн, ӕдас нӕ уыди, хъуыддӕгтӕ уыцырдӕм куы разилой, уымӕй дӕр, ӕмӕ сабырдӕрӕй сдзырдта: Ӕнӕуи дӕр цы ӕнӕуи дӕр? Бирӕ дзы ныффыстам, нӕ фермӕ туман пайда дӕтты, дыууӕ та хардз кӕны. Ӕмӕ та сӕрдар куы суай, уӕддӕр дӕ дзуапп дӕттын хъӕудзӕн. Уӕдӕ хӕдзӕрттӕ дӕр ӕгӕр дӕрдтыл ныззылдтай, искӕмӕ дызӕрдыггаг куы фӕкӕсой дӕ митӕ, уӕлдайдӕр ма кӕд дӕ зӕрдӕ истӕуыл дарыс, уӕд дӕхи дзырддаг цӕмӕн кӕныс? Дӕ дзӕгъӕл дзӕнгӕдамӕ та бахӕццӕ дӕ, кӕддӕртау мӕ нал стъӕлфыс, Хъӕлӕмырзӕ фестади ӕмӕ бухгалтеры фындзы бынмӕ йӕ тымбыл къух бахаста. Тӕвд ма акӕн, армӕй куы внӕлдтай, уыцы рӕстӕджытӕ аивгъуыдтой. Фырмӕстӕй афӕлурс, афтӕмӕй йӕ ныхас кодта цъиусур. Уый бӕсты ма хъус, ӕхсыры килограмм нӕм уыйбӕрц сыстади ӕмӕ базары ӕлхӕнгӕйӕ асламдӕр уыдаид. Уый уал дын иу. Уӕдӕ-иу хъуджы хыгъдмӕ ӕхсыр кӕй банымадтат, уымӕн дӕр ӕппынкъаддӕр йӕ цыппӕрӕм хай сайд у. Родтӕн уыйбӕрц нӕ радтат. Уый уал дын дыууӕ. Ног ӕлхӕд хъуццытӕ цалдӕргай мӕйтӕ нымад нӕ цыдысты, дыгътат сӕ ӕмӕ сӕ иннӕтыл фыстат, уый дын ӕртыккаг. Ӕхсырӕн йӕ сой цас ӕмбӕлд, уымӕй къаддӕр уыд. Ӕхсырласӕг, дам-иу стыр доны былтыл арӕх акодта йӕ фӕндаг, цъитидонӕй-иу сыл афтыдта. Дӕ чындзимӕ ӕхсырӕн цытӕ кӕнут, ууыл нал дзурын. Уый дын цыппӕрӕм. Ай та дын хуыйы хъыбылтӕн кӕй сфыстам, уыцы хсыр. Уӕвгӕ та сын иу грамм дӕр нӕ радтай, уый дын фӕндзӕм. Хъуццытӕ куыд ӕлхӕдтат, уый та зонынц иунӕг Хуыцау, ды ӕмӕ Микъа. Колхоз уыцы хӕрдзтӕн паддзахадӕй. Милуантӕ ӕфстау фӕиста. Уый хыгъд ды та уӕладзгуытӕ аскъӕрдтай, машинкӕйӕн та, дам, йӕ зӕрды «Волгӕ» ӕлхӕнӕн ис. Афтӕ, гъе, ме рдхорд, ысхуыфыди цъиусур, Хъӕлӕмырзӕмӕ комкоммӕ кӕсгӕйӕ. Уӕ хыгъд нымхӕццӕтӕ, кусджытӕ дӕ не мбарынц, фӕлӕ кӕд ды рувас, уӕд ӕз та дӕ къӕдзил. Тамарӕ афӕдзы рдӕгмӕ фылдӕр-фылдӕр ӕрдыгътаид минтӕ ӕмӕ ӕрдджытӕ, ам та ис дыгӕйттӕ. Цыбырдзырдӕй уӕхи та равдыстат. Уӕ рекордыл цы хӕрдзтӕ скодтам, уыдонӕй ма иу ахӕм фермӕ саразын уыдаид. Дис кӕнын Азӕмӕт дӕ куыннӕ мбары. Фӕзилӕнты сабырдӕр у, науӕд мӕлӕты къӕхты хицау куы нӕ дӕ, ныффӕлдӕхдзынӕ, мӕ хӕдзары хъуыддӕгтимӕ дӕ ницы кӕсы. Ӕви та дӕм къӕркъӕрӕгтӕй куы фӕкӕсин, уый дӕ фӕнды? Колхозы мулкӕй дӕ рӕбынмӕ къаддӕр нӕ бацыд ӕмӕ нӕ цӕуы, Тамарӕй кой дӕр ма кӕн, Азӕмӕты уынаффӕ у. Тауырзӕты чызджы, дам, ӕгас Ирыстон базона, ӕмӕ хъӕрӕй ныххудти Хъӕлӕмырзӕ. Дӕхимӕ йӕ афысс, искуы та дӕ бахъӕудзӕни лӕгуынсӕр. Хъӕлӕмырзӕ йын йӕ къӕхты кой кӕй скодта, уый бухгалтерӕн бынтондӕр йӕ тъӕнгтӕ ацагъта, фӕлӕ сдзурын ницы бауӕндыди. Фермӕйы хицау ӕмӕ сӕрдар ӕмвӕнд куы уой, уымӕй тарсти. Ӕз колхозӕй истон, зӕгъыс, ӕмӕ уый закъонмӕ гӕсгӕ уыди. Кӕцы закъонмӕ гӕсгӕ? Мӕнӕ ды дӕ къух кӕм бафыстай, уымӕ гӕсгӕ. Ныххудти хъӕлӕсыдзагӕй ӕдылы къоппа, ӕз закъонтӕ аразӕг куы уаин, уӕд ма хъаз, ма! Бухгалтер сӕрдарӕй къаддӕр дзуапп нӕ дӕтты, уый хъуамӕ ӕмбарай. Дӕ куысыфтӕг булкъдаст фӕкодтай ӕмӕ дын сафтид. Дзӕгъӕл хӕпп-хӕпп ма кӕн, науӕд Хъӕлӕмырзӕ йӕ къухты нгуылдзтӕ кӕрӕдзиуыл дзуарӕвӕрд акодта, къалеткӕ йӕ ракӕсдзынӕ. Мӕн куы рцахсой, уӕддӕр дыккаг бон фӕстӕмӕ рагӕпп ласдзынӕн, ды та уым ныссӕнар уыдзынӕ. Фӕлтау гӕххӕттытӕ лӕгъз куыд уой, афтӕ бакӕн, дӕ уӕлӕ уыцы зынаргъ костюм дӕ лӕгдзинады руаджы скодтай. Хъӕлӕмырзӕ цъиусуры буацтонд пиджаччы цӕппузырмӕ бавнӕлдта ӕмӕ йӕ рариуыгъта. Фермӕйы хицау ӕмӕ бухгалтеры хсӕн цы ныхас рауад, уымӕн ничи ницы базыдта. Иу къорд боны фӕстӕ изӕрдалынгты фермӕйы балӕууыди райӕххӕсткомы сӕрдар Алыбег. Фермӕйы хицауӕн сусӕгӕй йӕ ныхӕстӕ ракодта ӕмӕ фӕстӕмӕ фездӕхт. Йӕ хӕдуӕлвӕд Хъӕлӕмырзӕ фӕсидтис Бимболатмӕ. Райсом раджы нӕ хъуццытӕн сӕ ницӕййӕгтӕй 20 дзаладжынмӕ хуыскъ фосмӕ ахӕццӕ кӕн, уадз ӕмӕ уым хизой. Ницы пайда сты, куы бадзӕбӕх уой, уӕд сӕ паддзахадмӕ ратдзыстӕм. Дыккаг бон та Алыбегимӕ фермӕйы фӕзындысты, республикӕйы чи рцыдис, ахӕм дыууӕ уазӕджы. Сӕ цӕстӕнгас Хъӕлӕмырзӕйӕн дзырдта, зонӕм дын дӕ митӕ, мах бар ма дӕ бауадз. Ныллӕгдӕр уазӕг фермӕйы хицауы стыр сырхбын фындзмӕ кӕсгӕйӕ йӕхинымӕры ахъуыды кодта, чысыл нӕ фӕнызта арахъхъ, хӕсгӕ галы хуызӕн у. Хъӕрӕй та загъта, Уӕ фермӕйы ӕмбӕхстӕй дарут хъуццытӕ. Суанг цал сты, сӕ нӕмттӕ цытӕ хуыйнынц, уый дӕр ма зонӕм. Хъӕлӕмырзӕ ныххудтис, семтӕ стут ӕмӕ семтӕ. Алыбег архайдта, цӕмӕй сын сӕ районмӕ мацы фау ӕрхӕссой. Цалдӕр хатты сӕ раппӕлыдысты, чи зоны, хъуамӕ уымӕ дӕр искуы исты хӕрзиуӕг ӕрхауа. Уӕхицӕн сӕрниз аразут, Ӕз алы бон ам бадын, йӕ кӕсӕнцӕстыты ӕвгтӕ зӕлдаг фындзы кӕлмӕрзӕнӕй асӕрфта Алыбег. Цомут фӕлтау искуы бурфизонджытӕй нӕхи хорз фенӕм. Бӕрзонддӕр уазӕг зына-нӕзына йӕ сӕр батылдта, цыма афтӕ зӕгъынмӕ хъавыди, цы нӕ хоныс, зӕгъгӕ. Йӕ бӕзджын ӕрфгуытӕ дӕлӕмӕ руагъта ӕмӕ уымӕй бамбарын кодта йӕ зӕрдӕйы уаг. Чысылдӕр уазӕг йе мбалмӕ мидбылты бахудти, ома демӕ разы дӕн. Райхӕсткомы сӕрдары ныхас Хъӕлӕмырзӕмӕ аив нӕ фӕкаст. Исчи ма ӕнӕзонгӕ адӕмӕн ахӕм ӕргом ныхӕстӕ кӕны, ахӕм сӕр мыл куы уаид, уӕд ӕй кӕд куыйтӕн нӕ аппарин. Алцыдӕр баййафдзыстӕм, сдзырдта фермӕйы хицау, цомут ӕмӕ уал скъӕттӕ фенут. Фермӕ фӕцыди уазджыты зӕрдӕмӕ, фосы бынӕттӕ уыдысты рухс ӕмӕ сыгъдӕг. Дӕргъӕй-дӕргъмӕ кӕвдӕсты холлаг ӕууылдтой хӕрзхаст стуртӕ. Мӕнӕ ардыгӕй райдайӕм нымайын, сӕ уӕлдӕйттӕ кӕронӕй куыд аззайой, афтӕ дзырдта Хъӕлӕмырзӕ. Райдайӕм, райдайӕм, сразы гыццылдӕр уазӕг, йӕ къухы блокнот ӕмӕ ручкӕ, афтӕмӕй. Нымад куы фесты, уӕд та фӕцырди. Ӕмӕ иннӕтӕ кӕм сты? Дӕ блокноты! ныххудти та Хъӕлӕмырзӕ. Бӕрзонд уазӕгӕн цыма йӕ уӕрцц алыгъди, уыйау лӕууыди ӕмӕ дарддӕр цы кодтаид, уый нал зыдта. Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ уӕ асайдтой. Зын зӕгъӕн у нырма, уӕ гӕххӕттытӕм ма уын ӕркӕсӕм. Ӕркӕсӕм, сразы та Хъӕлӕмырзӕ. Бирӕ фӕфӕлдӕхтой фермӕйы хыгъды гӕххӕттытӕ, фӕлӕ уым дӕр зӕрдӕхсаинагӕй ницы ссардтой. Махыл дӕр ма ӕууӕнк и махыл, куыд ӕнхъӕл стут? Мугӕй цъӕрттӕ нӕ хонут ӕви цы? Баздӕхти та уазджытӕм Алыбег. Афтӕ дӕр вӕййы, тӕригъӕдгӕнӕгау сын загъта фермӕйы сӕргълӕууӕг. Ӕдзӕстуарзӕттӕ бирӕ ис нырма. Эх, ӕвӕдза, газеты куыстӕй фылдӕр ницы уарзтон, фӕлӕ мын Хуыцау нӕ радта. Хуыцау мӕ тӕригъӕд дзӕкъулы мидӕг йе ккойы фӕхӕссӕд. Нӕ фӕлӕ ма ныл фыдӕнӕн иу пъадвал ныххахх кӕнут. Нӕ фыдӕлты фыдӕнӕн, бауырнӕд уӕ, ӕртӕ азы размӕ ам какон сындз йеддӕмӕ ницы зади. Цӕй фос нӕм уыди, цӕй къалхоз уыди! Уазджытӕм хардзау касти бынтон ӕнӕистӕмӕй аздӕхын. Уӕдмӕ фермӕйы хӕринаггӕнӕг дӕр фӕзынди стыр ӕмбӕрзт тӕбӕгъимӕ. Хъӕлӕмырзӕ та йӕ сынтӕджы бынӕй раласта гыццылгомау боцкъа. Фысымтӕ ӕмӕ уазджытӕ зӕрдӕбын ныхасы бацыдысты. Куыдӕй бафтыдысты, зӕгъут, нӕ къухы уыцы ӕнтыстдзинӕдтӕ? Зынтӕй мӕ мад мӕ фыдыстӕн, зынтӕй. Бауырнӕд уӕ, нӕ адӕм ӕхсӕв-бон нӕ хынцынц. Мӕ фыны дӕр стуртимӕ фӕархайын. Ӕргом куы зӕгъон, уӕд Хъӕлӕмырзӕйы бӕрц бахатыр кӕнӕд, фӕлӕ дӕс хӕрӕджы дӕр нӕ бафӕраздзысты. Ӕз кусӕг бӕх дӕн ӕмӕ кусӕг бӕх. Фӕлӕ сымах дӕр бауырнӕд уӕ, Алыбег йӕхӕдӕг кӕуылты сты йӕ фӕллӕйттӕ, кӕуылты. Махырдыгӕй Сосланӕй арӕх феппӕлынц, сдзырдта та бӕрзонддӕр уазӕг. Ахуыргонд, дам, у, Раст у, раст у, ӕниу хъугмӕ зилынӕн та цас ахуыргонд хъӕуы, фыдӕбон, фыдӕбон, хид кӕрцӕй куыд рахъара, мӕнӕ ӕз куыд фыдӕбон кӕнын, афтӕ. Тӕккӕ зындӕр цы уыди уӕ куысты, афарста та бӕрзонддӕр уазӕг. Йӕ райдайын ног хъуыддӕгтӕн ныхмӕлӕуджытӕ кӕм нӕ вӕййы. Ӕмӕ сын ныхкъуырд радтам. Хъӕлӕмырзӕ сыстад ӕмӕ йӕ къухтӕ тилгӕйӕ уаты къуымты иукъорд зылд ӕркодта. Фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ фарста цӕхгӕр ӕрӕвӕрдтам, ног скъӕттӕ аразын хъӕуы, зӕгъгӕ, ӕмӕ кӕй уырныдта, уыйбӕрцытӕ сараздзыстӕм, уый. Ахӕмтӕ нӕм ис ӕмӕ сӕхиуыл дӕр чи не ууӕнды, Мӕнӕ нӕ парторг Барис нӕу, мӕхицӕй йӕ фылдӕр уарзын мӕ мад мӕ фыдыстӕн. Институты дӕр ахуыр кӕны, фӕлӕ ма ӕрыгон у, стӕй йӕ ардауджытӕ дӕр фӕцис. Гӕбултӕй Тотрадз ӕрыхъуыстаиккат. Йӕ мард фесӕфӕд нартхормӕ дӕсны у. Фермӕтӕй цӕмӕндӕр йе сӕфт федта. Цӕй, уыдон ницы дзуринаг сты, мӕнӕ сӕ Алыбег мӕнӕй хуыздӕр зоны. Райхӕсткомы сӕрдар бирӕ нӕ дзырдта, рохтӕ Хъӕлӕмырзӕйы барауагъта, хъуыста йӕм ӕмӕ йӕхинымӕры дис кодта, цалырдӕмыты зоны, ууыл. Уӕдӕм мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, ныр та йӕ ныхас баппӕрста ныллӕгдӕр уазӕг. Ӕмбисонды адӕм, раст зӕгъыс, мӕхи чысыл нӕ ныккалдтон, цалынмӕ уыцы адӕм рацыдысты, уӕдмӕ. Бамбарын сын кодтам уынаффӕтӕ, ноджы ног фермӕйы рӕвдзытӕм куы ркастысты, стӕй ма ӕз мӕхӕдӕг дӕр ам уыдзынӕн, уый куы базыдтой, уӕд ныххӕррӕтт ластой. Йӕ нозтджын цӕстытӕй уазджытӕм комкоммӕ кӕсгӕйӕ, уӕлейӕ дӕлӕмӕ йӕ къух ӕруагъта уӕлдӕф лыггӕнӕгау. Бирӕ цӕмӕйдӕрты ма фӕфарстой уазджытӕ. Ӕрӕджиау хӕрзизӕр загътой сӕ фысымтӕн ӕмӕ раивгъуыдтой. Горӕтмӕ сӕ аласта Алыбеджы машинӕ. Рацыдис дӕсбоны. Республикӕйы столицӕйы уыдис ӕмбырд фосдарынады куысты раззагдӕртӕн. Хъӕууонхӕдзарады министр сӕ хорз куысты тыххӕй бирӕтӕн лӕвӕрдта хӕрзиуджытӕ. Хъӕлӕмырзӕ ӕмӕ Тамарӕмӕ дӕр ӕрхаудта сызгъӕрин сахӕттӕ, Азаумӕ та фӕндыр.